Manu le gagana o le taeao. O ave o le la ua punitia foi i puao. E sau malua e faasusu i lau o laau. Sasala le fuga laau matala uao. Leitio foi Samoa fai ona taeao. Le amataga o le aso faaopoopo o le olaga. Le taeao nai mataniu feagai ma le ata. Le talalelei ua soo ai nei Samoana. Lisiti taufao le suamalie o le vine ula. Mafaufauga o le lupeluga o le moso oi pula. Le laga aliua puaina mai lona manogi. Le aso fou ua foaina i le Samoa moni. Leitio foi Samoa fai ona taeao. Le amataga o le aso faaopoopo o le olaga. Le taeao nai mataniu feagai ma le ata. Le talalelei ua soo ai nei Samoana. Le sau o le taeao mou malie i mauga. Le aso fou na valoia i mafaufauga. Le viiga ua faafoi atu i le matai. Tagata soifua ua olioli ma faafetai. Leitio foi Samoa fai ona taeao. Le amataga o le aso faaopoopo o le olaga. Le taeao nai mataniu feagai ma le ata. Le talalelei ua soo ai nei Samoana. Leitio foi Samoa fai ona taeao. Le amataga o le aso faaopoopo o le olaga. Le taeao nai mataniu feagai ma le ata. Le talalelei ua soo ai nei Samoana. Ia, ou te faatalofa atu foi Samoa i lenei vaega o le afiafi, o lea ua ou vaai atu ua afa tonu lava le itula e 7. Fai si tuai mai o le tatou i le tatou studio i lenei afiafi, ia ona manatua foi o le aso o le aso malolo, lea na faapea e fai sina malologa o lenei weekend ona o ananafi, o ananafi le aso malolo o lenei atunuu. Ia, o nei foi la le Black Friday, taeao le Aso Toonai, ia o le long weekend, o le foi Thanksgiving holiday. Peitai sole, ua ta tagula mea ananafi i le toonai, saunoa nei, ioe, leai se mea e faia, ia ou faapea loa, ia, lea la ua fai si tuai mai, e i ai tatou polokalame e masani ona fai po o Aso Faraile, peitai, ia, ona o le suiga o aso malolo, ia lea la ua ou toe agai mai e faaauau ia le vaega lea o le afiafi o le Aso Faraile, ina ua 31 minute e tea ai le itula e 7. Tele ia o nai mataupu ioe, e fia talanoaina i le tatou tautua ma le auaunaga. Ia e talitonu o le aoga foi lena o le toe faamalosi mai lenei afiafi. Ina ua ou vaai atu ua 31 minute e tea ai le itula e 7, manatu ia o le a tatou agai foi i le amataga masani, ia ona oo foi mai foi lea ia faapea ona faaauau le tatou tautua ma le auaunaga. Ioe, tatou afe muamua i lo tatou Matai, te i foi tatou po o le a lava le mea e agai i ai, tatou te amata i le tatou fesili i lo tatou Matai. Ioe, manatua foi e le o ni tatou ni tagata atoatoa. E ala ona taua tatou o tagata atoatoa, ia ona o le togiola paia na tapena e lo tatou Matai e afua ai ona taua tatou o tagata atoatoa. E leai se isi amiotonu ae tau amiotonuina i tatou ona o le Atua liutiu tagata. A manino mea ia, ia ona tatou o lava lea ma le, ioe, tatou te, none of us, leai ma se isi o tatou e amiotonu, ae afua ona tau amiotonuina i tatou ona o le Iesu toetu. E le se Iesu na gata i le tuugamau, o le Iesu na maliu faalaveau, tuu i le pogisa o le tuugamau, e le i manumalo i ai le pogisa, toe tu manumalo e afua ai ona tau amiotonuina le tagata, e afua ai ona tau atoaina. Ae leai ma se isi o tatou e amiotonu, leai se isi o tatou e atoatoa, a o le galuega o le taulaga e tasi ae afe na faia, e afua ai ona qualify tatou i ituaiga mea faapena. Tatou afe ia te ia, tasi tatou pese, ia ona faagasolo ai foi lea o le tatou polokalame. Ioe, e pei ona ou fai atu, tele ia o nai mataupu taua, ioe, ua ta le onosai lava se i oo i lea vaiaso, ae lelei ona ou talanoa ai i lenei afiafi, ia a o le i agai atu i le Aso Sa. Se mai faafofoga, tatou afe ia te ia. Faafetai tele le Atua lo matou Tama e. Faafetai i le ola ua e aumaia. Lui le ola i o matou tagata ma faateleina o ma ou manuia i o matou tagata. Mai le taeao seia o matou oo mai ina ua pogisa lenei itulagi, tumau pea ia le viiga i o matou gutu ona o lou le tuulafoaiina o le tagata na e faia. Faafetai Tama i lau meaalofa sili o le ola. Faafetai i lou tausiga i so o se vaega, meaai, o le inu, ia o le malosi faafouina, o mea matou te faatinoina i le ola nei, tumau pea lou agalelei faasoa. Ae ua amatalia foi feau ma galuega o lenei po, ae valaau i lou mafutaina, auina mai lou Agaga Paia e tautoaluaina le vaivai ia ma le valea o le tagata. Faaiuina mea uma lava ia te oe, ae aua lava i matou. O le tatalo, Tama e faamagalo i matou uma i le toto paia o oe Keriso lo matou Alii ma le Faaola. Amene. siufofoga matagofie o le aufaipese Ekalesia EFKS mai Porirua, Porirua, fea mea i Porirua, Wellington, Wellington i Niu Sila. Ia, o nai o latou siufofoga matagofie ma le tapenaina lelei pesepesega viiviiga o lo tatou Atua. Ia, e pei ona ou taumafai atu se tala, leaga le mea lelei o mea saunia lelei, fiafia i ai le Atua i mea e tapena lelei. Ioe, e le ni mea faigofie lona faatinoina. O ananafi o le aso faafetai, ia po o le aso foi lea ua taua o le Thanksgiving holiday, feagai ma lenei atunuu. Ia, o le aso lava o le taumafa. Ioe. Ae po o le a foi le tele o taumafa felanulanuai, ae le mafai lava ona misi ai le tama foi lea o turkey, ia po o si manu foi lele e fiafia o tatou tagata e taumafa le siusiu. Ioe. A o le manu la, e aumai la i inei, ia o lea la e aumai ta te fiu e sue le siusiu o le manu, ua leai se siusiu, ia ae na o lona tino atoa, ia pei la o le pei o le manu lena e taula i ai ia le taumafataga o le aso ananafi. Ia, ioe, se ia ua ta ai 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 foi. Ioe. Manatua e alu ai ma le aso, e tatau foi ona malolo ma le aso, peitai, ia, na faatinoina lava feau faale-leitio i le aso ananafi, ia, ma le aso, feagai le tatou le auaunaga a le fetalaiga a Soifuaina Seatusuasua ma le tatou polokalame masani ua taua o le saafi a le faioa, ia na faataunuuina lava ananafi. Foi la lenei aso, ia, lea ua leai le tatou polokalame foi lea masani na fai atu e nai, ioe, taua o le Maota o Alii, o le a foi le igoa o le mea, Maota o Tamalii. Ioe, lea na ou fai e malolo nei, faatoa matou feiloai i le vaiaso lea. Ia, pei o nai tala fiafia na o, ioe, o le aso ananafi, pei ua e le, afai o lea e te maimoa mai nei i Amerika, ia e te molimauina le tala lea ou te fai atu ai. O le aso lava o faigaai, ioe, o inuga o faiga pati. Manatua foi, 3 aso Tofi, aso Faraile, nei tele foi o galuega na malolo nei. E isi tagata na toe foi, a o le toatele lava o tagata galulue, pei o le long weekend nei, aemaise foi o aso mo mea o aiga. E mataulia o lenei aso, pei o lea ua taua o le aso faafetai, pei o le aso foi lele e faamanatu ai uluai, ae faalogo la i le aso, o le tausaga e 1621 or 25. Faasao mai au e se isi i i pe a te i ua sasi atu. 1621, pei o le uluai taimi mai le taimi o le vaa foi lea o le Mayflower, lea e afua ai le omai o tagata i inei i lenei atunuu, tagata papae, tagata papalagi, tagata mai Europa, tagata mai Peretania, ia pei na saili malo mai i inei ia ma faatu ai le Malo tele lenei ua taua o le Malo tele o Amerika. Ia, ae pei o aso harvesting, o aso seleselega mo mea e harvest ai ia, o le gata o fua o faaeleeleaga, o manu tausi, e pei lava la o le turkey lava. O le turkey lava le manu pei na atofaina e lenei atunuu e taula i ai faigaai, e pei a taatia lava le turkey o mo mea o kamako, o pakeka, ioe, o fua faaeleeleaga, ma kukaina lelei, ia ma faapena. Fai o se ato faapenei, ogatotonu lava le turkey, ia e faatumu solo i mo mea o fruits, vegetables i autafa. Ia o faiga e masani ai lenei atunuu, ia ua fia senituli, ua fia tausaga, umi. Ia pei e faapena le lagona o le aso ananafi. Ia, e toa tele, o le mea moni lava, ua ta aiai foi sole, ioe, faapea, sole, o le mea lea e sao lava le tala a nai toeaiina ma nai loomatutua, ioe, mea a tatou e maona loa valea sao lava. Ia pei o le tulaga lena na i ai le aso ananafi, ioe, uma le toonai, Taavalevale ai lava, taavalevale ai lava, ioe, ua pei lava ua faavalevalea le mea ioe, ua oo mai, ioe. Ia, o ta tu ae foi lea i luga faapea o le a faapa sina fanuaiga foi lele, a, ia fai atu lava, pei ua ova lata ai, ua le manaia, ua leai lava ma se isi, ioe, ma se isi lava mea. Ia, faatoa ta sau ai loa i inei i le leitio ananafi e fai le faaauau le polokalame ananafi, ia toe foi atu foi lea ua uma le... Ae tou te iloa, tasi lea mea, tasi lea o ota vaivaiga, ioe, e tiai ana leai nei se asia e tau... Le mea la o lo ta tautala, tautala, tautala i le po, mataulia tasi lea mea sole leaga e faaoso fiaai tele, a, mea lea o le tautala. E uma atu la ona ota tautala i le po, a faapea la e uma ona ota tautala o le afa o le 11 po o le 10, ia ota alu atu loa o le a le meaai o totoe, ota alu atu loa alu faasoloatoa ai. Pei foi la o ananafi, a, sole, se se i tau fai le ma discipline le intake a tatou alii. A, e le na o au o lea foi ou te fai atu ia outou, ioe, ne i outou talie mai foi ma faapea i sota, ioe, ia e leai. O tatou uma lava, tatou te vaavaai loa i mata o le meaai, ioe. Ia, o ai na e fesili o le Thanksgiving? Ia, ia, pe manao mai, ia, uso, lea ua ou luga o le, lea ua ou luga o le, lea ua fai le polokalame, faamolemole, uma valaau atu, ia, ia. Ioe, o ai na fesili po o le a le uiga o le Thanksgiving? O le aso faafetai. Ia, o le a le isi mea e toe faamatala, e tau atu ai ia te oe, o le aso faafetai feagai ma lenei atunuu. O i latou na saili malo mai, ia ou te musu e faaaoga le upu foi lele, leaga o tagata na o ese mai mai Peretania, o i latou pei foi lele ua against, against i le mea o le ola i lalo o le tupu. E pei o le history lena o le atunuu lenei, na sau ai loa le kevaaga ia tagata ia ma agai mai i inei, o lo latou mafaufauga, a oo ina po o fea le mea o le a taula i ai le folauga ma tuta ai le folauga ma fai ai le laueleele mo latou, ia o i ina foi latou te manatua ai le alofa o le Atua. E faapea la mafaufauga o tagata na ua tau mai i inei, ioe, o mea muamua ia na aumai e agai mai luga se vaimea po o Boston, New England, pei o i ina i le faasolo ae lata agai i New York, pei o Setete na pei na muamua ai ina e tagata, ioe, papae. Ae omai la, o lea ua nofoia le atunuu nei, a. E omai lea ua nofoia le atunuu nei e Initia, Native Indians. Ai e tai pei o le tala foi lele i le nuu o le Atua, a. Filifilia e le Atua lona nuu e ave i o i Kanana, ae le faapea o Kanana se nuu tuufua, o le nuu la foi e tumu ai isi tagata, a o lea ua nofo le Atua ma ave i ai lona nuu e fai ma ia, ioe, a o la e tumu ai tagata i Kanana, a. E i ai sa Kanana, sa Iepuse, sa isi mau ituaiga pe 10 ea ituaiga, pe toa-9, toa-8, toa-10, ioe. A o le uiga lena o le tala, a. A o le uiga lena o le tala, ia e pei e faapena le mafuaaga. Omai loa lea o tagata ia i inei, omai pei o le latou mea muamua lava lea, ioe, omai maua le laueleele, toto faatoaga, ia ma tapena loa le laueleele nei pei o... A o fua o faaeleeleaga, e le i mafai e tagata faimalaga po o pilgrims, ioe, o i latou, e le mafai ona galo ia i latou le folauga ma le Atua. E aumaia e le Atua i inei ma nonofo ai loa i inei i lenei atunuu ma fai ai le Amerika mo latou atunuu ma lenei laueleele tele. Ia, o lena. Ae faalogo foi la ia latou mea e fai. E taumafai lava le atunuu nei e ese mai, e le toe mulimuli ni faiga faatupu, ni faiga mea foi na e le i ai totonu Amerika i totonu o le taupulega a Peretania. Ioe, e matua ilitata le atunuu nei i toe e vaai mea na e vaai i le latou, e i ai le latou Peresetene, e le toe o i lalo o ni faiga faatupu, ioe, po o ni faiga faa-Commonwealth. A vaai foi i le latou language, o le latou spelling, o le latou accent, o le latou faaleoina o latou upu ma latou tala, ua taumafai lava le atunuu nei e ese mai i mea uma na amata mai ai. E ese mai foi i atunuu uma o le lalolagi. Pei e tau faapena le vaai a le atunuu nei. A o le mea moni lava, leai o le atunuu, ioe, na tapena e le Atua mo le lalolagi, ia, ma tagata uma. Ia, pei e faapena, ia o oe lena na fesili mai, o le aso la e le gata o le aso o seleselega, peitai pei o le aso foi lele tatou o le talomua, o le aso o harvest, o fua o faaeleeleaga, o uluai fua o faaeleeleaga, ma at the same time e ave ai le faafetai i le Atua. O le Atua na tali atu i le latou tevaaga ma le o ese mai ma laueleele o Peretania, ia ae agai mai i le atunuu nei. Ia, mea la na i ai ona i ai le tau o le mea light up in a hill. O le pei e faapena o le light up in a hill, e i ai le latou mafaufauga o le moli emoemo i luga o le mauga e tau uma i ai vaai a le lalolagi. Ioe, e pei e tu ma ni matietie ina ia mafai ona susulu mai e taulai i ai le vaai a le lalolagi. Ioe, faitau le history o le atunuu nei, ia ona tau manino ai lea o si mea lea ou te tau faamatala atu. O ananafi la, ia pei e faapena, ioe, o le aso la ananafi, ia o le aso lava o le tama o, ioe, o le tama o Tiau le aso ananafi, ioe, ia ma o le na matua tigaina ai si tama o Jackie, a si tama o ai foi, PP, ioe. Ae ua ta fiu lava la e sue se PP foi lele e i ai sona siusiu. A lea ou te manatua e i ai le tausaga na faatau ai le matou pipi. E le, ae na maua la i totonu o le mea foi lea e tuu ai totoga a le tamai pepa ila foi lele e afifi na tuu lea i totonu. Ae aumai i fafo ia totoga foi ia o le, ae sau ai la ma le siusiu pipi a. Ou faapea, sole, pau la lea o le pipi laki lea ua ta maua nei i i. Ia, lea o le a amata atu faapea lau talanoaga. Tusa po ua pogisa matou i inei. Lea ua oo atu i le taimi lea o le a ta le 8. Ae e amata i le amataga lea o lau tautua mo oe, ia ona e i ai sa ma fetaui ma si ananafi, ananafi, ananafi na ma usu ai i le faleoloa Samoa e aumai se, e aumai se talo. Ae ma fetaui ai loa la ma se tasi foi sa matou galulue i inei, si toeaina o ifo Taavaomalii Petelo. Faatoa ma toe feiloai lava lea, e alu atu e aumai pusa falaoa o le maliu o se loomatua o si ana aulotu. Ia, a o lea la ou te i ai i le vaega lea o le tatou tautua ma le auaunaga, ia, si tina matua, ia ua ma faamavae lava ma le afioga ia Taavaomalii, mamao foi mea e nonofo ai, ia, ma le ua galo la ia au na ou fesili po o ai le suafa o le loomatua. A o le vaega lea o le tautua ma le auaunaga, e i ai foi nai isi ua maliliu mai Samoa, ae le mafai ona galo o nai aiga lea ua maua le tala e taunuu atu i le aso 20, the 20th December next month, e taunuu ai tino maliliu ia o alo ma fanau a Samoa lea na maliliu i le faalavelave foi lea i taavale, i le taavale lea na mu mai fea, Melbourne, Brisbane, o fea o Ausetalia. Faalavelave na, ia o lea la e faapea e taunuu i le aso 20, e manatua pea nai foi alo o le atunuu, e ui lava o lea ua atoa le vaiaso, ia ae lagona lava, ioe, pei ua tamatamata atu i le polokalame foi a se tasi o alo o le atunuu i lenei aso, ia interview mai ai nai matua, ia o nai tina, pe uma se alo se faifeau le tasi o le aualii, Darren something, ia, ioe, pei se alo se faifeau ma se faletua. Ioe. E pei e tulaga ese ia mea ia i le maliu, ona e ese le ituaiga ave lea e ave i Samoa nai tamaiti. Ua le avea ni pusa tetele foi ia pusa lanu ulia, ou te le iloa po o le a ituaiga ave lea o le a ave ai, aua e matua leaga faia, leaga faia le maliu o nai foi alo o le atunuu. O le mea lea, o le vaega lea o lau tautua, e le mafai ona galo ai foi nai aiga faafogafoga mai Samoa, taunuu atu i Samoa i le aso 20, tino maliliu o le fanau. Manatua i latou, ia ma tina matua foi o le Ekalesia Mamona, Iesu Keriso o Aso Paia o Aso e Gata ai, ou te le iloa po o Compton po o fea le ai e i ai, ia o se tina matua. Ia po o ai lava o faafogafoga mai o i ai le valaau paia a le Atua i totonu o lio faaleaiga, ia tatou te manatua, manatua aiga o nai tamaiti na maliliu, ioe, i le faalavelave mai Ausetalia i le tatou pese lea o le a taina atu, ia e molimoli atu ai alofaaga o le tautua ma le auaunaga a le siufofoga o le taeao fou, ia ma momoli atu ai faamaisega i aiga o i latou uma ia ua faapea ona oo i ai le valaau a le Atua. Usi mai le faafofoga. Le Alii e, ia tatala lau faalogo, ia matala faitotoa o lou loto. Sauni e talia le pai mai o lau upu lau afioga ou te ola ai. O lau upu o le sulu i oʻu vae, le malamalama foi lea i oʻu ala, e popoto ai ma tonu ai le soifuaga. O lau upu e paia e i ai le mana. Ua ou faalogo i le upu mai lou fofoga, le Alii e, ua ou lagona. Ua pai mai le malosi ma le mana. Ua ou iloa o lau upu e i ai le mana. O lau upu o le sulu i ou vae, le malamalama foi lea i ou ala, e faapoto ai, faatonu ai le soifuaga. O lau upu e paia e i ai le mana. O lau upu o le sulu i ou vae, le malamalama foi lea i ou. Ia, o lena, ae talosia o maua ai sina mafanafana ia i latou e le gata ia i latou e tau i alo ma fanau, ia o i latou foi o lo o feagai ma mea nei o maliu i lenei vaitau, lenei aso ma lenei po. Ia, tau ia ina ia avea se pese ia ua mafai ona matou taina ma faaleoina ina ia mafai ona faamama avega tatou te taufai lagona uma ai faanoanoaga i le taimi lenei. O le aso, pei se i tau faauma atu nai tala ia, o le aso pei o le aso o lo o lea na launch ai le vaega ua taua o le Pacific Rugby Hall of Fame. O le aso pei o lea na faatinoina ai le na launch ai le vaega lea. O lona uiga o se taimi o le tausaga fou o le a faataunuuina tasi lea vaega taua. O le vaega fou lea e le o se mea e aafia ai le Iuni Lakapi po o le liki po o le a, ia pei o se faiga fou lava e afua atu i se agai atu o se tasi foi o alo o le atunuu e o atu i nei Amerika, ia ma fesootai ai ma tagata iloga o le lakapi i Niu Sila. Ia lea la na launch ai nei ia le vaega lea ua taua o le Pacific Rugby Hall of Fame. Le iloa po o fea o le a faataunuuina i le tausaga fou mo le taimi muamua. Manatua foi e pei e masaga lelei ma le vaega lea taua o le Polynesian Football Hall of Fame, lea e galue ai ia le alo o le atunuu, ia po o le susuga ia Seiuli Jesse Sapolu Maa Tanuvasa, ia ma le tuaa o si alii foi o Tua, Tua le quarterback lea mai Miami. Ia pei o latou ia na feoai atu i le amataga o se taimi o le tausaga lenei, ia ma fesootai ai ma tagata iloga o le lakapi. Ia o lea la pei o latou lena sa galulue, o le tofa ia Savae Sir Michael Jones po o Laauli Michael Jones, Seiuli Jesse Sapolu, ia ma le tamaitai o Fiaoo, ia ma le toatele o i latou, ae pei o i latou lena sa i ai le faatalanoaga nei i luga o le tasi o leitio i Niu Sila, ia ma faalauiloa ai ia le faataunuuina o ananafi, pei o mala o ananafi na launch ai le vaega. Tasi lea tala manaia, tala fiafia ia mo i tatou lakapi. Lona uiga la le gata la i lakapi e pei se mea foi lele ona ai nei tagata lakapi, pei ua masani ai Amerika i mea ia tau Hall of Fame, ia ma tulaga o se mea e ona ai latou foi ia na tui le ola i nei mea o taaloga. Ia se taimi, o se tala manaia, o se tala lelei ia mo le faalogologo foi a le tatou atunuu, ioe, i lea foi faiga fou ua agai atu, pei o lea ua merge ai le galulue faatasi ai le Polynesian Football Hall of Fame o lo o taulamua ai ia le susuga ia Seiuli Jesse Sapolu, ia ma le Pacific Rugby Hall of Fame. Lea pei o lea o lo o lea o Sir Michael Jones, ia po o Laauli Michael Jones, lea ua ou matamata atu, ia pei o i latou lena o lea ua amatalia. O se mea manaia, o se tala lelei mo tupulaga faiae a lo tatou atunuu. O ana nei foi la, o lea ua vavao luga o upega tafailagi, ua le iloga se mautala, o lea tala, o lea tala, o le tala sese, o le tala pepelo, o le tala faatupu, o tala feaveai, ioe, ua fenumiai faatasi mea ia, ma ua faapogisaina ai le faafofoga a lo tatou atunuu. Ua fenumiai ai i mo le taufaaleaga o tala pepelo, o tala faatupu, o tala ina ia taumafai lava ia faaleagaina le faigamalo o lo o tulai mai i le taimi nei. Na maua sou taimi ma le se sui ia po o se o se isi foi faamoemoeina lava, ou te le taua le suafa, ae o se source faamoemoeina na ma talanoa i le aso nei lava, mea na ala ai ona tuai ona ou amata. E le mafai ona ou sau e serve outou ae le i mautinoa se tala moni mo la outou faafofogaaga. O lea ua vevesi tagata i luga i isi sui usufono po o le Sui Minisita ia Fepuleai. Fepuleai oe foi i le igoa taulealea o si... Lea la ua faatoa maua lava lea o le source lelei faamoemoeina, ma o le tagata foi e i totonu, e taavili ai i totonu o mea ia. Ia, o le mea la lea Samoa, o tala uma lava ia ua outou faalogologo ma outou faitau i ai i luga o upega tafailagi, pepelo uma lava, e sese uma. Ae lelei ona outou faalogo mai, o le source lea na ou talanoa i ai, o le source faamoemoeina e i totonu o mea ia o lo o talanoaina. O lea la e faapea mai, o le faaiuga a le Tamaitai Palemia ua faamalolo ai ia ona o Fepuleai, o ia o le Sui Minisita o Leoleo. That's fair enough. E le, o le faamalologa la, o le faamalologa le tumau seia maea sailiga ma suesuega o lo o faia i mataupu. A o isi mea uma ia ua outou vaavaai i ai ma tou faapea, ma faapea mai i tagata o le teine o le toalua o Sam ua sola i tua, ua fai le lipoti ua ave i le Kapeneta, ioe, na sau ia Fepuleai e alu i Tutuila, alu atu e leai se passport, ua pei o tala na na ua i luga, na ua outou faitau ai, Samoa le atunuu pele. Ia lea ua ou fai atu sao. Ioe, lea faatoa uma nei, a na ou le maua le tala, ioe, ou te le oso mai loa i luga, ina ia, ina ua maua, fai atu le research ma agai talanoa tonu i sources faamoemoeina i mea ia, reliable sources, ia o lena. Lena la Samoa, e lelei lava ona outou faafofoga lelei mai, aua le aveseseina la outou faafofoga. Ioe, o tagata ia e tumu ai luga o le, luga o le social media, o tagata lava, ioe, ua tumu le pepelo ma le taumafai o tagata nei ia fai lava se faiga ia faaleagaina ai le faigamalo o lo tatou supporters, mau le toovae, mau le toovae supporters. Ioe, po o le a ni mea o lo o these people trying so hard, taumafai tagata e afua mai lava i le taitai o le Itu Agai, o i tagata ia e taumafai, ioe, ma leitio na e latou te, o latou, o le latou idea, o le latou idea, main idea, e taumafai e faaleaga, e faaleaga ia le faigamalo. Ua uma ituaiga faiga e fai ai, o le ituaiga mafaufauga lea ua fai ai, o le taumafai e break up from inside. Ua oo i totonu o i latou, ioe, i totonu o le Vaega Faaupufai, o i ina le, o le ogaoga lena o le taufaaleaga o lo o tulai mai i le taimi nei. A o tatou lava ia supporters, mau lava le toovae. Ioe. Mau lava le toovae. Lea faatoa pei ua tau, ua ou faitau atu i mea ia na aumai i upega tafailagi. A na le mau lou faatuatua, ua faapea, sole, ae. Peitai, ua faafiafiaina au ina ua uma au sailiga ma oo ai i le tagata, ioe, pe maua i le toalima tagata faamoemoeina na ou valaau i ai i Samoa. Ioe. 5, 6, o le tagata mulimuli lava lea, na ou faapea, ne i te i ua le talia mai lau telefoni, ne i te i ua le, ioe, ae faafetai, aumai ai le tala ma ata o le a le mea ua tupu. Fai atu lea, sole, se o lea ta te vaai atu i luga o upega, o le a e fai si mamao mai o matou i inei. Ia, fai mai le tali, o le tala e, vaai, aua, aua ne i faapopoleina. O le decision making a le Tamaitai Palemia, na vaai i ai, ona e manatua foi o le Minisita, ua me'i ese ma mea ia i luga o le luga o le conflict of interest i sailiga o lo o fai i le case lea. Totoe ai lava la na o le Sui Minisita. O lea foi la e vaavaai atu le Tamaitai Palemia, e pei e faapea o lea foi e pei e numia, na fai ai le filifiliga a le Tamaitai Palemia, faamalolo le tumau ma oe. Ioe, Fepuleai, sau e malolo le tumau seia uma lelei sailiga, a o se taimi lata mai, na faatoa tilotilo lea i ai Samoa i le mea moni ma le mea tonu o lo o mumu saesae ai le mea o le taufaaleaga. Ioe. Le mea e tau o le taufaaleaga, kau i se umu nei tagata sole. Ioe. Mumu saesae le mea e tau o le taufaaleaga. Ka fefe i se umu ae tuu i ai totonu tagata ia sole. Le iloa pe kalali pe i se kalasigi pe i se penisini pe a tuu i ai ituaiga tagata ia. Mumu saesae loko ina a leaga. Ioe. Ia a lea ua tatou faalogologo lelei lava. Leai o le mo le mea o le mo au lava ia, that's fair enough. Aisea? Leaga o le o le o le o le sui sui Minisita. E le se mea la o le a toe mumumu ai tatou ma faapea o le a ma le a ma le a, leai. Ioe. Onosai tatou, mau le toovae, faapena le tagata aoaoina. Ioe. Aua le maaleale ia le faalogo, aua le maaleale, ioe, se pe toe maua mulimuli ane lava, a o le a le mea tonu mo i tatou, a o le tala tonu lava lea ua ou avatua mo lau faafofoga. Ioe. O le faaiuga na faia i luga o le a? E le o se mea tumau, e le o se mea na ona tuu i ai i le taimi lenei, ia se i maea lelei sailiga o lo o tulai mai i le taimi nei. Tou te iloa outou, pesi mai o, pesi mai i, alu faapenei, a. Le mea lea o lo o tulai mai, e ese le matautia o le mea lea e tupu i le taimi lenei. A. E fou foi nei faiga, ioe. E a taitai o le Malo e finauai po o le a le tulaga tonu e tatau ona i ai, ae tou te iloa, e te vaai atu lava i le tagata lea na tatou vaai i ai, o le tagata na taitaia le Malo o Samoa ma le tagata lea e taumafai, ioe, e le o toe mamao lava Samoa. O se taimi lata mai, ona tatou iloa loa lea, le mea tonu o lo o taoto ai le mea moni. A o ou te fautuaina supporters a tatou, aua lava, ioe, just stand firm, firm, ioe. Aua e te faatupua se tala, aua e te taumafai e fai se tala, just stay there. Listen, tatou faatalitali. Aua ne i tatou faatupua se tala. E le o tatou ni tagata faatupu tala. Tatou te le faatupua se tala. Tatou te le, ioe, na o le, le tala foi lele a, a le Atua na fai ia Mose, stand firm, get ready. Pau lena le mea e tilotilo i ai tatou. Ae aua tatou te faatupua se vevesi, aua tatou te faatupua se tala, se anoanoai o tala ia e felelei mai luga. Ia ua fafa mai le isi pepelo i luga o le isi pepelo, ua aumai le isi tala, ia, a o tatou lava ia, tatou faatalitali i le mea moni. Ioe, tatou faatalitali i le mea moni nai ou te ie, ioe. Na, a, o luga o le social media, ae, sole, tumau, mau lava le toovae. O le upu faa-Samoa lena a tatou, ioe. A le lelei lau faa-Samoa ae le malamalama i le mea e tau o le mau le toovae, ia na, avae se afa pe avae se fau e saisai lelei ai ou vae, aua e te toe fealuai. Ioe, pe a faapea e te le, e te le malamalama i le upu mau le toovae. A e le malamalama, ia alu e avae se afa pe avae se maea, matua saisai lelei ai ou vae aua ai te toe fealuai. Ioe. Ae faapena, e faapena uiga o tatou. Taoto ai pea ia foi supporters a le HRPP ua masani ai lava latou. O lo latou lava lea natura, o le latou lava lea mausa, o le a? O le taufaaleaga, o le taumafai e vage se mea, ma lea ua oo lava i totonu o le tatou o le Vaega Faaupufai, lea ua agai i ai. Lea ua fiu e fai atu i fafo, lea, a o ai e amata? E amata e le sifi lea, le tagata lea na fai ma Palemia o le atunuu. Ioe. O le tamaloa is full of it, full of ideas. Ioe. He's an evil, evil man. E whakangare, lea ua sosoo atu ai lava ma ana tama ia, ma lana leitioga, ioe. O tagata sili sole. Ia, ou te le iloa po o le a le tala o le a fai i ai. Ae le mafai, le mafai na solomuli ai le tautua a lau siufofoga o le taeao fou. O le tala lata mai lena mo Fepuleai. A e faitau atu i le mea fai mai na alu i Tutuila, alu ai crash i Tutuila without a permit, sese. A e faitau atu se mea fai mai ua sola le toalua o Sam ma lona niece ma ave le lipoti, sese. Ioe, na o mea sese lava mea na tou te faitau i ai. O le a la le uiga o ia mea? Ioe. O faiga ia o lea e fai e tagata nei. E valea ai loa le faatatau a tatou, ona faaletonu loa lea o le tatou faalogo. Ae aua le fesasiai, aua le faaseseina gofie e lau faalogo Samoa, lena. O Fepuleai lava ia, ua faamalolo sao lava e le Taitai o le Malo le tumau, seia uma sailiga a leoleo ma faamasino ia ma loia o lo o i ai i le taimi nei. Ia, ona maua foi lea o se isi faamatalaga, ae le o se mea leaga, e le o se mea e ono faapopoleina ai i tatou, o le tala fiafia ma le tala lelei, ia, tatou te vaavaai foi i ai i le Tamaitai Palemia, ia, ma lana foi faautautaga tatau. Lana faautautaga tatau e taitaiina ai ia le faigamalo a le tatou atunuu. Ioe. Ia. E tele ma ogaoga tala ua agai i ai. Ou te le iloa po o e manatua le tala a Tuilaepa lea na faamatala i le taimi lava o le faatoa fai mai Tuilaepa i le taimi na maliu ai ia, o ai foi le igoa o le Minisita? O ai foi le igoa o le Minisita lea na maliu mai Samoa? Na vevesi ai loa ma tausi, maua ai loa ma le ma se tasi foi sa pei se pei se eyewitness, pe one of the eyewitness, one of the eyewitnesses. Fai mai la Tuilaepa, ua te i ia Luagalau, fai mai ua te i le tu atu o si teine lea loia, o si teine o Talopapa, ma fai atu le tala a Talopapa ia te ia, Tuilaepa, e a pe a aumai le e ave i Niu Sila e fai pepa ma, ma ave e faanofo e, i se isi lava upu e ave nana i Niu Sila. Faalogo mai i faiga o tala. Faalogo la i le tala lea ua fai i le taimi lenei ia Sam. Na fai foi lea o le tala lea ia Sam. E i ai le polokalame na fai e aumai Sam e ave i se mea pe ave e nana ai le tama lea. Ae oo nei, o le a le tala lea ua tatou faalogo i ai? Sue mai le tama lena e ave e loka, e ave e taofia i le falepuipui, na ne i lavea i le pulufana. Lavea i le pulufana ai? Lavea i le pulufana a Laauli. O nei mea uma, manatua, mai le free lava le toalua lea. Le free lava le toalua lea. Le a le mea ua le fai ai se mea ina ua admit ia le Komesina o Leoleo, ma la pepelo ia ua tauvalea ai, e le gata o le tauvalea o le faletua o Vaele, tauleagaina ai Laauli, ioe, o mea na, a o lea la ua admit le a foi, Lea ua admit le Komesina o Leoleo, ae leai lava ma se mea e tasi o faia i le toalua. A ua fia tala ua fai i le toalua lea, fai mai ai o laua mafaufauga. Mea tonu lava lea e tau o le faatuputala. Mea tonu lava lea e tau o le faatuputala. E sao, e le o lagona au. E le o lagona au. Ana, ou te iloa po o le iloa po o lau device a Ana, masalo o lau device. Ia, ia siaki ae lau siaki ae lau device Ana, please. Ioe, a e tago nei la e koneti dots ia e te fai atu ai. O le tala atu i le epa na fai na alu atu ia le ia Taulapapa lea Brenda ma fai atu ia te ia. Ou te le iloa po o outou manatua le tala lena. Ioe, ma ou te talitonu o lea e i ai kilipi e mafai ona tatou toe o i ai. E ave le tama le i fai atu ia Taulapapa, e, lea ua maua le molimau, ae ave i Niu Sila e nana ai i le maliu lea o Luagalau. Faalologo, tatou tilotilo i le faiga o tala, tatou tilotilo lelei i le faiga o tala. Ioe, ua ou te i le tu atu, ioe, ae tau ai Brenda. O le ita ia Brenda, lea lava ua tau ai Brenda. And who knows, o le iloa po o ia, a o lea ua tau atu ai Brenda. Ioe. E ave i Niu Sila e nana ai, fai pepa nofo mau ma faanofo ai, ma sefe ai le tama lea, o le molimau. One of the eyewitnesses. Lea la ua tupu le mea lea ia Sam. Na ou faalogo foi lea i le tala foi atu i le epa i lena taimi, fai mai, tatau ona ave le tama lea, sue lelei le tama lea, ave se mea, a. A o lea la ua sau le tala, e sue le tama lea, e aumai, e ave i totonu faafalepuipui ina ne i lavea i le pulufana. I think that's the right, ioe, le pulufana a Laauli. O le a le mea ua umi ai na taofiofi nei tagata? Ae tou te manatua foi, o le Komesina ma le Sui Komesina o tofiga a le Kapeneta. O lea e vevesi le leoleo, tuuaia le Komesina ma le Sui Komesina ua tatau either step down, ia pe aumai se tofiga i le Kapeneta e faamalolo ai le toalua lea. O ae nisi i luga e replace le toalua lea e fai sailiga, e fai suesuega o le faafitauli o lo o tulai mai i le taimi nei. O fea se atunuu, o lenei lava la atoa le masina, 2 masina, leai se mea o faia ia i latou na tau faavalea le atunuu, admit le Komesina, e le i ai se taimi o laua ma le toalua o Vaele, a o lea e feoai tagata nei. Leai ma se mea o faia i ai. A ua fia tagata lea ua taloka i mea ia. Loka atu King Faipopo, loka atu isi tagata. I le a? Plot to kill. Lea foi la ua faalogologo lelei lava, agina le suafa o le mea lea, pe faamaonia, pe le faamaonia, a ua up in the air, ia lea, he threat. Pe faamaonia, pe le faamaonia, ua up in the air le threat. O atunuu tetele nei, ana ua i luga se threat faapea, e ave kafia, ae fai sailiga. E loka, e fai sailiga. Ae a si mea tatou? Leai ma se mea e kasi o faia. Leai ma se mea e kasi o faia. O fea tulai mai ai nei faiga? O fea tonu le mea lea tulai mai i mea ia? So le, tou te iloa le mea o le oi o tagata. Tou te iloa le mea o le oi o le atunuu e fifi i luga o le tagata. E i ai le tagata e fifi i ai le mea o le a? O le oi pea, oi pea, oi le atunuu. Ioe. Ua tatau ona fai se faiga. Ae vaai foi la outou i ai. E lele le Komesina i Ausetalia, ae lele atu, e lele le Minisita, o le Minisita o Leoleo e talafeagai le alu e hand over i le Minisita o Leoleo ia le vaa. Ioe. Lea ua leva ona i ai le Komesina ma le auvaa ua leva ona ave i o e train ai mo le avatua o le vaa i Samoa. E pau lava la le mea o le alu o le Minisita e fai se tala i o i le Malo o le afuaga ua ala ai ona toe maumau le $30 miliona. $30 miliona le tau o le vaa ua maumau, e tatau la ona alu le Minisita, e le faia e se Komesina o Leoleo se tala. E alu le Minisita e fai se tala i le atunuu e faamalulu ia Ausetalia, goto le moana sausau, $30 miliona. Ia lea foi ua toe aumai, tiai le sami le vasaloloa le $30 miliona, a lea mai le agalelei o Ausetalia. Toe aumai le isi vaa. Ou te le iloa la pe fia le tau o le vaa la e aumai nei. Ae foliga mai e tele atu le vaa lea nai lo le meaalofa na mai Iapani. Se i faauta i ai. Se atunuu ina a faaleagamea tagata. Ioe. O le a le tau o nei mea tatou te faia? Ua take advantage tatou i le agalelei o isi tagata. E leai ni a tatou mea tatou te taaalo i le ola o isi tagata. Tatou te taaalo i le agalelei o isi atunuu. Ioe. Ae a tatou talanoa mai nei taitai o le tatou atunuu, ioe, feagai ma atunuu tetele, a lea lava e pese soo atu le tatou polokalame. Na ona tau o le Samoa Tutoatasi, tatou te le survive i le tatou Tutoatasi. We still depending on the big countries. How? A lelei tatou tamaiti aoga i scholarship, e le, e, e le, e pu moomoo aoga i totonu o le tatou atunuu. Best of best students e scholarship e o i fea? E o e asamo i le atamamai o atunuu tetele o le lalolagi. E uma lava lenei lalolagi, aisea? Leaga o le nature lea o le lalolagi lea tatou te i ai. E faalagolago atunuu laiti i atunuu tetele. Ae a talanoa mai nei Tuilaepa a o fai ma Palemia, pei o le sifi. A talanoa mai pei e uma loa ia, leai se isi. A talanoa ia Trump, pei e atuga ma Trump. Ioe. E le taitai tutusa si ona mafaufau laitiiti i le mafaufau o Trump e lelei le mea tau business wise. Ioe. Na ala ona le tetele pisinisi a Trump, lelei le mafaufau, mea tau tupe, ioe, e le tutu, e, e fai mea faalakalaka i ai si ona tamai mafaufau. Ae a talanoa mai, ioe, e iga'iga iā Amerika lea tamaloa sole. A o lau lava le tausaga sole, le tatou Kapeneta, aua tou te feita ia te au, o au ou te lagolago 500% ia te outou. Ae tatau ona fai se faiga i le mea lea. E tatau ona outou silasila totoa i le Komesina, afai o lea ua faamalolo Fepuleai ona o le Sui Minisita, le a la le mea e le faamalolo ai ia le, le, le toalua lea? O outou le Kapeneta e sau ai le tonu o le Komesina ma le Sui Komesina. Afai la o lea ua faamalolo lau Afioga i le Tamaitai Palemia ia Fepuleai, fai se faiga i le Komesina lea ma le Sui Komesina. E le galo ia te au fou, fou si au uo, sa Komesina o Leoleo. Fou, oi le last name. Ua se isi, Tilialo, tou te iloa fou na Komesina o Leoleo. Faamalolo e le Kapeneta. Ina ua, ina ua aliae se keisi o le aiga, o le aiga e fetaui lelei ma Tuilaepa. Ioe. O lea ou te manatua. O lea ou te manatua. Lea foi e manatua e Tuilaepa. Fou Taioalo. Thank you. Thank you. Ioe. A le a la le mea ua le fai ai se faiga i le mea lea? Lau Afioga i le Tamaitai Palemia, se ou te lagolago ia te oe. 500. lou lagolagoina o lau Afioga i le Tamaitai Palemia, ae sili foi lou alofa i lou atunuu o Samoa. E le mafai ona tuu mea ia e alualu loa faapea. Ioe. E le mafai ona tuu mea ia e alualu loa faapea. E talie atu i ai tamai islands nai autafa. Faafefea tupu ia ituaiga mea? E le faatonuina le tofa ma le faautautaga. O lena ua ia te outou le iloa ma le silafia. Ae leaga o lea, a toe lalaga i luga fou tai o alo lea ou te talanoa atu ai, ona malamalama lea o le mataupu lea ou te talanoa atu ai. Faamalolo e le Kapeneta, a o le Komesina o Leoleo. Ae afua i se a? Polokiki o le mea na faamalolo ai. Polokiki o le mea na faamalolo ai. Ioe. A le a le mea na le saili ai i lena foi vaitaimi mea ia? O le a le mea na le matua le sue i luga le mea na faamalolo ai lea Komesina? O le taaligoligoa le potu nei ma le po ua pogisa matou. Ioe. A ua tupu lo ta le fiafia. Pau lava lea o se isi mea. Ioe. Sao lau faalogo, sao le mea e faamalolo ai ia Fepuleai. Afai o lena, ona o le Sui Komesina o Leoleo, e le manaia le taua o lona igoa a o fai suesuega, se mea leaga ai. Se mea leaga ai. That's fair enough for me. Fair enough, aisea? Faamalolo faale tumau seia uma sailiga ma suesuega o lo o faia. Ioe. A o le mea la lea tau o le ia lea, admit le alii le Komesina. O le a le mea na le faia ai se mea i tagata na faia le taufaaleaga? Na ala ai ona e admit lau Afioga i le... Aisea? E te nofonofo lava e admit. Na ala ona e admit, na ala ona e tautino e i ai le issue. E i ai le issue ua ala ai ona e tautino. O le a la le mea e tatau ona fai? O le a la le mea a tatou le Kapeneta e fai? Afai o lea ua tautino le tagata, leai ma se mea e tasi o faia. Faafefea ona tupu ia ituaiga mea? A o le a feofeoai le aualii ia ma leo tetele mai ma tau mai le pea le taufaaleaga. Faafefea ona tulai mai ia ituaiga faiga faapea? Lau Afioga i le Tamaitai Palemia ma le Kapeneta, fai se faiga i i. Afai ua faamalolo le Komesina, le Sui Komesina, le Sui Minisita, fai se faiga i tagata ia. Aisea? Leaga o lea foi ua aafia latou. Ma e po o le a le faiga e fai ai, po o le a le tali a le Faamasinoga e aumai i le lumanai, e le sao mea uma ia e uiga i le tama lea o Samuelu. Tou te iloa outou, a oo ina fetuu outou e le atunuu, ia lena. A oo ina fetuu outou e le atunuu, e le sese. A foi o le igoa lena o si au polokalame. E fasa si mea, ae i ai le taimi e sao ai. Ioe. E fasa le vale, ae i ai le taimi e sao ai. Afai ua faamalolo nei Fepuleai, faamalolo le Komesina, faamalolo le Sui Komesina. Aisea? Tele mea ia e aafia ai. Admit le Komesina, e ala ona admit, e le te i te i tatou onosai. E le faapea ou te fiafia faapea ou te aka ea ae sau fai mai se onosai, se onosai. E ala ona onosai le tagata, o mea tiga, o mea faigata, o mea fefeu o le ola, o mea e le fia vaai i ai se tagata ola. Faatoa suti lea o le upu lea, onosai. Ae le vaai mai o lea ou te aka ea ma ou fiafia e tau i le lagi fai mai se onosai Tuilaepa. E faavalevalea le tagata e sau fai mai ia te au ou te onosai. A o lea ou te aka ea, o lea ou te fiafia. A o ai la se isi a onosaia mea ia? O ai se isi a na onosaia mea ia? Kapeneta, lau Afioga i le Tamaitai Palemia, na ona, ioe, na ona tuu atu lava i ou autafa. Fai se faiga i le mea lea, faamolemole. Leaga o lea lava e molimau ola le atunuu ia tai o alo, fou tai o alo, na faamalolo e le Kapeneta talu ai. Ae afua i se a? E afua i le case o le aiga e tau i ai le na fai ma Palemia o le atunuu. Le a le mea na le saili, ioe, vage i luga na mau mea? Sole. O le mea sili na ou faanoanoa ai, na faakupu e le toalua lea le tala. O ai le tala? Sau i o la fofoga le tala. O le tala lea, na alu le faletua, ioe, na iloa e Laauli le tagata na oti ai le tamaitiiti lea. A lele na alu le toalua ma talanoa, vaai i tala. Le toalua lea. Na afua ai ona admit le itumalo lea. E le nofonofo se isi fai le upu lea o le tautino. Tautino o le a? Na o le vale e nofonofo lava tautino. E aunoa ma se mea o le a tautino ai. Na o le tagata ua valea, ua leaga le mafaufau, ua leaga le ulu. A o le komesina le mea. Ioe. He's a commissioner of police. O lana admission na fai, o lana admission na fai, e le i ai se taimi na ma talanoa ai ma le faletua o Vaele. O le a la le tala a tatou o le a fai? A o lea free, ia lea foi ua travel atu ai ma le Komesina. O faatasi le Komesina ma le Minisita o Leoleo. For what? O le a le mafuaaga e le fua? A ua alu le Komesina, fekau i le alu a le Komesina. E o atu ma fai ni talanoa, talanoa, talanoa mai ua tasui tagata, o le a la le mea o le a fai? E le o le o faatasi lea e talanoa ma talanoa. Sole. O avanoa ia e mafai ai ona fai atu fai mai, fai atu fai mai, o le a le mea soo? Pau lava lea o le mea lea e tatou te taumafai ai i le vaega lea, o le a? Sue se auala i totonu. Try. They are trying very hard to break them up from inside. A faalogologo mai sui o le tatou Vaega Faaupufai i outou atamamai e pei o gata. I outou atamamai e pei o gata, i outou fifilemu e pei o lupe. Lea lava e fai atu le tala, a oo ina fetuu outou e le atunuu, ia o lena. Ioe. Na ala ona sui le Malo, faafofoga le Atua i le oi o le atunuu. Le i sui e se isi. Na ala foi na sui lau palota e le o oe na, ioe, na musumusuina outou e le Agaga Paia, sole, kong sui le Malo. Sui le Malo, aisea? A faafofoga le Atua i le oi, oi a oi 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 oi, ae toe omai toe faapea, o le a la le mea o le a fai? O le a faafefea ona fai? Se Atua foi a faafofoga soo i au tou oi. E toe pau lea le mea o le a toe oi atu faapea le Atua, sole, ia o le a toe toe oi foi ma toe tatalo mai. Avatu foi le avanoa ae tuu atu, ioe. Aua, aua ne i faia se faafiapoto o se isi mea ia. Aua. Aua le faia se faafiapoto o se isi. Ioe. Lea na tatou tilotilo uma i vavega a le Atua na fai ai le Malo lea tulai mai. E le o se poto o se Laauli, e le o se poto o se Fiame, e le o se poto o Olo po o ai. Na. It's not about you guys. E le o outou, but God himself. Why? Because God heard us. Faalogo fofoga le Atua, ia a oi oi koe fai nei koe faapea. Ioe. E le mafai ona outou suia i se taimi faapea le Malo ua leva 40, e le mafai ona outou faia. E le mafai ona outou suia i se tamai taimi puupuu. Na o le Atua e mafai ona faia. Le a la le mea le ona ai si mea sina? Le a le mea le ona ai si mea lena? Le a si mea? O le Atua na faia, e le o outou. E le o oe alii Laauli, e le o oe alii Fiamē, e le o outou na faia. Ne i fia poto se isi pe fia, pe mitamita se isi. E le o fai sao le tala. Ona si mea lea. Ona si mea sia ua fai e le Atua mo tatou. Aisea? So le alofa le Atua. E le o outou e faapena outou e alofa i le Atua. E alofa le Atua i le atunuu atoa o tagata Samoa. A kou omai la faataalo faapea faiga o mea fia. Lea lava e fai atu le tala, tilotilo la outou afioga Kapeneta i le mea lea. Leaga afai na fai e Tuilaepa ia Taioalo, o ai le igoa? Fou. Tou tilotilo la i ai i mea ia. Tilotilo totoa i mea ia lea e fai atu ai. E le sese le tala lea e fai atu. Ioe. Na fai e le faigamalo talu ai ia Fou Taioalo. Ioe. O le a la se tala a tatou o le a fai? O le a le isi tala a tatou o le a fai? E le molimau mai ea ananafi i le taimi lenei? E le molimau mai ea taimi o ananafi ma mea na tutupu i le tuanai i le taimi lenei? E le molimau mea ia? A la sa tatou o faataga faapea ia? Sole, e pei lava o le tafi esega o le tafiga po o le a le tafiga o outou pe a outou le faamaoni. Tou te le faamaoni i lo outou valaauina, ia le fai atu le tala. E pei o le tafiga o le a? Ae le faapea la e tafiga toe tu ai le Tuilaepa. E toe saili foi e le Atua se isi e le no more for you Tuilaepa. Sorry, but I'm telling the truth. E te le toe sogi i fai oe ma taitai o le Malo. Afai e le faamaoni Fiame ma le tatou Kapeneta ma le tatou Faigamalo o lo o e toe tapena foi e le Atua se isi other than you Tuilaepa. I'm sorry, but I'm telling you right now, e te le toe pai i le taitaiga o le Malo o Samoa. So mai mau lou taimi. Fai au faiga taufaaleaga ina ia sui, ae a sui la, e le toe sui atu ai ia te oe. Ae faafetai mo au faiga taufaaleaga ma au faiga e taumafai e liliu le Malo, ae ia, ioe, sorry lava se mea, e le toe pai oe i le sui, i le taitaiga o le Malo. E le, e le o i le Atua Tuivalea. Ioe. Ua ila Samoa ia te oe. Na na ou toe, now I'm going to repeat myself. Yeah, the question. Le a le mea ua le faia ai se mea? Tuilaepa ma Rimoni na la faatupu le tala. A o lea ua admit le Komesina ua tatau loa ona faia se mea ia i laua na faatupuina le tala. A o lea lava, they free as birds. Ioe. O ai la e sii a o ai e fisi a o ai e sii? O ai e loka a o ai e free i le lalolagi atoa? A outou tilotilo ai i upu ma mea na tulikuli ai le tama lea o King Faipopo ma le mea na sau loka muamua i le 7 days. Ona o le tou Tulafono na tou toe nofo ma toe aumai. A fua la i tala ia na fai e isi tagata ia ona toe saoloto, e tutusa. Ia ua ala ia. Pau lava lea o lau soso atu. Pau lava lea o lau soso atu. E faalepopole tele foi pe a faafofoga mai lau Afioga i le Tamaitai Palemia, ioe, le Kapeneta, lau Afioga i le Taitaifono. Leai o upu o au o le sitiseni Samoa. O au o le tagatanuu o le atunuu o Samoa. Ioe. Afai na fai e le Kapeneta talu ai ia fou tai o le alo, tai o alo, faamalolo mai, ioe, o ia o le Komesina o Leoleo, ona o ni disagreement gafua i se case o se aiga e tau i ai Tuilaepa. O le a la le mea na ala ai ona faafaigofie e le Kapeneta ona faamalolo ia Taioalo, ae le faia se mea i tagata ia, a o lea ua aafia igoa, aafia igoa o le Komesina, aafia igoa o le Sui Komesina, pe faamaonia pe le faamaonia ia molimau a tagata. Ioe. A o le a la le mea o le a fai nei? Ae aumai le faamasinoga e faamaonia na alu atu Sam ia outou ae tou teena. O le a la le tala o le a fai? O le a la se tala a tatou o le a fai? Tele ai ma tupe i itula e alu a le Malo ma tupe a le Malo e alu i nei mau faamasinoga, alu i nei loia ma nei... Tele ai ma tupe a tagata e o i nei loia. Ae talu ai le mea o le a? Faalogo atu lava o ia la e lavea i le mea lea, ae pepelo lava, pepelo lava. A o ai la o le a sue i ai? O le mea ea na soo e Seiku lenei tagata, lenei tamaitiiti? Seiku ave taavale na soa? Fast supporters, I am speaking for your behalf. O lea ou te tautala, I am speaking on your behalf, please. Le fai au ma sui o tatou, mau le toovae. So ua ka le fiafia sole. Ua ka le fiafia. E kai oso se ma'i o se isi sole. Kalu kalu ai lea. E le i avatua outou tou te nofonofo mai faapena, ae faapenei le atunuu. Ioe. A o le a le manatu o tatou? Filifili outou e le atunuu, nofonofo lava le faapea taaalo tagata nei i ola o le atunuu. O le a le mafaufau o tatou? O le a pule saoloto lava ni tagata faapenei? Ae na filifili outou ma manatu tou te alolofa ia Samoa sole. E mea na e tulai loa le tagata with that pride. Might as well step down. E le faapena le faiga o le mea a tatou. A faapea na tou faaoleole i tagata palota tou te tulai mai e fai, se faatino la le mea lena. Ae le o le vaivai atu o le Itu Agai taumafai e faaleaga, vaivai mai ma tatou. Faafefea matou ia e support ina tatou? Vaai, o au lea e tautala atu, pe tou te feita e tau i le, ou te le popole i ai. Ioe, ou te le popole i ai. Pe tou te feita e tau i le lagi, tou te le sao loa, e avatu sao lava upu ma tala ia outou. Ioe. Tou te faifaimalie loa, e avatu sao lava le tala. E, fai, e le faifaimalie se tagata e alofa i lona atunuu. O le atunuu na avatua outou, fai atu loa le atunuu tu i luga savali. A pepese atu le atunuu, a lalaga atu le atunuu, tutu i luga savavali. Ioe. O outou o mea faigaluega a le atunuu. Aua ne i faavalea outou e le tamaloa ivo lele. Lea e fai atu sao lava le tala. La tou faifai mea, a na tu mai Tuilaepa, a na toe tu mai Sailele e fai ma taitai o le atunuu, ua taloka uma lava outou. Laauli, ua loka oe. Fiame, Wayne, Olo, ua o outou i le falepuipui. Lau tala moni lena ua fai atu. Ae la tou faifaimalie la o le a? A na toe tu mai le tamaloa le alofa lea, ua tou tofu uma i Tanumalala. Yes. Yes. E le o ni upu ea o le alofa lea e fai atu. O age uma e matamata ma faalogologo mai ia te au. Ioe. E le mili faaauuina upu o le siufofoga o le taeao fou. Aisea? E moni le alofa ia Samoa. Ioe, e ootia uma a outou tilotilo ia Samoa i le taimi nei, taatia ia matou nei i fafo. O Samoa i le taimi lenei, lagolago uma 90% o Samoa, citizens of Samoa, e lagolago outou i le FAST. E afua i le a? E afua i le tele o itumalo na lagolago i le vaega ia, lea ua lagolago uma. Aisea? O fua o mea na ua tulai mai, si tamai taimi puupuu lava. O mea ua outou faia i si tamai taimi, e afua ai ona fuli le atunuu. Ae tou te iloa outou, o si tamai sasi foi faapea faapea lava, e ono afaina uma ai mea lelei e afe, mea lelei e miliona ua uma ona outou faia. Toe silasila totoa i le case o Fou Taioalo. Toe silasila totoa i ai faamolemole. O le na fai ma Komesina o Leoleo, aumai sao e le Kapeneta le faamalologa. Faamalolo sao lava e le Faigamalo, le Kapeneta. O ai e faauluulu i le Kapeneta? Tuilaepa. O le Palemia i le Kapeneta, Fofoga Fetalai i le Palemene, o le Faamasino Sili i le Faamasinoga, o outou na e toatolu o lea e faalagolago i ai le atunuu, ae se i vaai i mea ia tou te faia. Le tatau ona toe tuuavanoa le tatou faigamalo. E le tatau ona toe tuuavanoa le tatou faigamalo. Ioe. O le faifaimalie o tatou, o le faifaimalie o le FAST, tou te iloa, lea la ua toe fai atu le upu a lou tama na fai mai ia matou i aso ia o matou laiti. E ese le mea e tau o le loto maulalo, e ese le mea e tau o le matavalea. E le tutusa mea na e lua. E ese le, e ese lava le loto maulalo. Ioe, e unique lava le loto maulalo. Ae matavalea loa le tagata, Le mea lena e popole i ai le taofi. E matavalea loa tatou, take advantage loa le tamaloa lea. Masani ai, masani ai le tamaloa lea. Ioe. Aiga, faamolemole le Kapeneta, faamalolo le Komesina ma le Sui Komesina. Faamalolo ae o atu nisi e fai sailiga o mea ia. Vaai se faiga na admit loa le Komesina, tatau loa ona tilotilo totoa le faigamalo ma le Kapeneta, e leai se tagata valea i lalo o le lagi e nofonofo lava fai lana tautinoga. E le, seivagana le tagata ua matua valea lava, leaga le ulu. Ae ala ona admit le tagata, ua ona tautino le mea moni ua tupu. O le ala le mea moni ua tupu, e le i i ai se taimi na la faafesagai ai ma le faletua o Vaele. Mea moni na, a ua fia mea ua felelei i luga faaleaga ai e Limoni ma Tuilaepa ia le mea lea. O laua e toalua lea na faia le tala lea, na alu le faletua o Vaele i le Komesina o Leoleo. Lea la ua admit, ae leai lava se mea o faia i ai. Le Minisita o Leoleo, si ou uso, si au uo lelei. Uso, toe silasila totoa i ou tiute ma ou faiva. E te malamalama lelei ia te au, o lea foi e te iloa au. Ae vaai i le tetele o tupe a le Malo lea e totogi ai outou. Fai ma se alofa. Fai ma le alofa. Tou te le alolofa loa, sole, tautino i le atunuu, talai mea fai pele, talai se vae, alu e malolo lelei lou aiga. Toe ae le itumalo e sue se faipule lelei, e faamaoni, e alofa. Ae aua na o le tatou omai faapea sole, tatou te omai tatou te sapi i mea ia. Vaai lea ua fai au ma sui, ioe. Ua sai uma tagata uma. A kali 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 fea, se vaai tala taufaaleaga e maile fai mai. O le mea moni lava, matua pepese fiafia Samoa sole. Matua pepese fiafia Samoa i le a? I le poloketi. Ae auma poloketi pe a tulai mai le ola e tasi e avea o le tagata ae le own up le tagata na faia, e tusi le lima i le isi tagata. O le mea sili ona faanoanoa ai, sole, lavevea atu lava isi tagata ma maua le hit and run, lavea atu lea maua le hit and run, taloka faafia isi i le plot to kill. Ae se vaai si mea ae ave ai leoleo, ou te le iloa pe toafia leoleo na ave. Ioe, e ave leoleo Tuilaepa. For what? I le loomatua na alu atu i Amerika tago i le ofu o Tuilaepa ae fai mai ua lamatia le ola. Se tatou tilotilo totoa i mea ia. Tatou tilotilo totoa i ai. E tago le fafine i le ofu o Tuilaepa ae provide e le Komesina leoleo leoleo ioe, le ulufafo ma le ulufale. A o lea e tau atu le plot to kill i Minisita, leai ma se mea o fai i ai. A lea ou te fai atu, a na o atunuu, tusa pe le faamaonia, le i ai se tala ua faamaonia se tagi, se a foi, Ae taofia le tagata aisea? Leaga lea ua i luga le threat. O le threat se le mea. So se mea e agiagi ai le threat, e taofia le tagata. Ioe. So se mea lava e agiagia ai le mea tau faamatau, pe faamaonia, pe le faamaonia, e loka lava le tagata. E taofia le tagata seia mautinoa le mea moni. O fea ni threat o le lalolagi nei e agiagia le faamatau ae tafafao fiafia tagata? Ia vaai loa le lele i Ausetalia. Ka tatou pese lea, se i inu sau vai, toe amata ai tatou. Ka tatou pese. Ua valo ia mai. Ia, e le o i ai ni tatou tala fou mai Samoa, ioe, lea e aumai le message mai le tatou tatou fai news, ia ua faaletonu ana mea fai news. Ia, o lena. Ia o ai sole, se i alolofa mai foi. Ua tatou i le vaitau o le Kerisimasi. Ka fiu foi e tau faamama atu le loto a. Ae avea ia le feau o le Kerisimasi e tau faamama ai ni avega. Ua fia tausaga talu ona maliu le Minisita, lea ua faasolo le tatou atunuu i na mea o le le fefe e fasioti tagata. O a fa a tatou, ae toe oti mai se isi i le mea same case. O le a le tulaga o le aisa lea ua alu atu i le tatou atunuu? O a fa a tatou, aemaise le faigamalo, ae toe oti mai se isi i le mea lava lea? E le i aoaoina tatou ina ua maliu fasia le Minisita talu ai, a o ai na taupulepule? O ai na fasiotia? O ai na taupulepule i le mea lea? O se isi Vaega Faaupufai na taupulepule, o ni tagata o se isi Vaega Faaupufai, o ni tagata o le Tautua, SNDP, FAST, leai. O tagata o le LPP. O a aiatatau tou te puipuia? E oo mai lava i le taimi nei, sole masalo Samoa. E oo mai i le taimi nei e le o satisfy le tagata Samoa. E le o satisfy Samoa i le maliu o le Minisita lea. E tumau pea e oo i le oti e faavavau faavavau amene lea, le masalomia o le maliu lea. Ioe. A lea lava e fai atu le tala. E le faapea na o le vave oti, e mafai foi na le na tuai na oti le mea o le tagata faasevasevaloaina. E tuu i ai e le Atua le maka i le malu, aua ne i pai se isi tafao solo i le lalolagi. Ioe. Aua la ne i faapea na o pepese faapea ua oti ona ua oti o leaga, leai. E oo foi i le tagata e umi le ola, e umi foi le ola o le tagata agasala. Tagata faasevasevaloaina. Ia. A e faafogafoga lelei le gagana e faaaoga, pei o lea na ou avatua ai le gagana lea na faaaoga ai le teine lea o ia, ia Taulapapa Brenda. Ua te i, faalogo i le faiga o le tala, ua ta te i i le taimi lena i le tu mai o le teine lea o Brenda, faiga o le tala. Ua ou te i i le tu mai o le teine lea o Brenda fai mai, le tama lea, ae aisea Brenda, out of the blue. Aisea? Lea tou te iloa uma e ita le tamaloa ia Brenda. A oo foi lea fai mai, ioe, alu atu Brenda taumafai e ave, ua maua le molimau e ave e faalafi i Niu Sila. O le a le mea la ua fai ia Sam? Ae tago lea e taumafai e connect uma dots o mea ia, o talanoaga ia. E afua mai ia Lugalau, sau ai i mea nei, sosoo mai ia mea nei, lea ua amata ona tatou talanoa i mea o molimau e ave gaga, o molimau e ave loka, o molimau ne i te i ua faga, molimau, a, vaai i mea ua oo i ai. A o ai na faia? Lea ua nofo, lea ua, le a le mea lea ua tau? Le gata na threat, A lea ua nofo o Laauli o le fasiotagata. Lea ua na tautinoina o Laauli lavea i le pulufana. O agafea ona iloaina lavea muamua se isi, i se, pe a tatou o lava i le word to word. Na lavea muamua se isi i se pulufana. Did you see Laauli killed somebody? E le gata la i lena. Ua matua fiafia lava nei tagata e fai mea o tala, e fai mo mea o tala e faatupu ai le vevesi. Se faatupu vevesi lau mea lea e fai atu? You tell me. Se faatupu vevesi lau mea lea e fai atu? Ioe. I am pouring out my frustration. I am pouring out my frustrations. E fai au. Leaga e, lea e toatele lava le au Samoa ia e fai mai, e le mafai ona sao atu se latou leo. Ae fai au, fai ma sui o matou uma. So lea e fai se matou leo. O le fautuaga lava, taatia ia le auvale ia maumau fua le taimi ke talanoa i le auvale ia. E le alu ai fua, maumau fua le malosi e fai fua, e fiu lava le mea o le vale, a vale lava e vale lava. Ae tele sou taimi i le tatou aiga, tele sou taimi i le tatou Malo. Ioe. Le tatou Malo, taitai o le tatou Malo. Hear me now, please. Faamolemole. E le o se taimi o se fai po o ai e tele sona sao o ai se tele sona sao. Tilotilo ia Samoa, alofa i le atunuu. Silasila totoa i outou tagatanuu o Samoa. Fai mai tala o le feagaiga tuai, e soli palusima ma pologa le nuu o Isaraelu, ma tagi, tagi tui le nuu mo se faaolataga. O le a le upu na tatou alaga? Ua lagona e le Atua le oi o lona nuu. E le tau faapena tatou. O a fa outou ae tou te faalogo mai, o oi le atunuu le tou faifaimalie. E le, e le tele lava se eseesega o outou mafaufauga ma matou. Pau lava le eseesega ua outou saofafai mai i ina, a o lea matou te faapenei atu i inei. Ae tatau la ona outou faalogo mai i so matou leo. O lea lava e fai atu le tala, o outou foi ia e le ni tagata o le Malo, a oo ina fetuu ma tagi tui le atunuu ona o le fai atu lava, fai atu lava ae faataliga tui i le atunuu, faataliga tuli i le atunuu, lena tou te iloa le iuga. Vaai i le tamaloa lele. Tamaloa lele, e le malolo le mea o le taufaaleaga. Sau ai ma lana tama lea ulupoo pei ona, ioe. Na ua sau ai ma le isi alii na e le ni tagata o le Palemene. Ua omai, ua pei o latou e pulea leoleo a le tatou atunuu. O ai la se isi o le a le tupu le ita? La pei o latou e pule na o atu talanoa i leoleo, talanoa i leoleo, talanoa i loia, talanoa i le Loia Sili, e pei e pule latou ma leoleo le atunuu. A o lea e nonofo le Kapeneta a tatou. Ia, afai ua faamalolo, ia, Pule ai. Ha? Ou te agree i le faamalologa, aisea? Afai o le faamalologa ona o le Sui Minisita o Leoleo, a o lea e aafia lona, ia, ke auai i le mea lena. Ae a faamalolo la Fepuleai, ae saoloto le Komesina ma le Sui Komesina, o lea ua latou iloa ua i ai le threat, up in the air le threat. O lea ou te fai atu, a na faapea o Amerika lea e i ai, e le toe tulia, e le tau tulia, pe faamaonia pe le faamaonia. Once e faalogoina ai le mea o le threat, fai loa se faiga i ai. Mo le tau faamatau le isi solitulafono tele tele naunau. E le pule le Komesina o Leoleo, e pule saoloto la, ua leai e pule mai outou i le Kapeneta, o le Kapeneta e faia le faaiuga. O le Komesina ma le Sui, ma le Sui Komesina. Vaai lea o le a tuusaoloto lava nei tagata. Lea ua tuuaia lea faipule, lea Minisita ma le ono aumai le $10 miliona mai le tupe a le Malo totogi ai ana aitalafu. O fea ni faamaoniga o ia mea? A o fea ea le mea e le o se defame ea lea mea? O fea ea tatou defamation pe a faapea o le a le isi Tulafono e faiga? Faafefea ona fai nei ituaiga faiga? Ou faalogologo i le polokalame faamalamalama e Papalii, le mea o le private prosecutor. E tutusa lelei le galuega a le private prosecutor ma le galuega a leoleo. O le a le mea ua tuai ona fai ia mea? O le a le mea ua le tuai ona fai ia private prosecutor pe a faapea e tutusa lelei? Afai ua mumusu leoleo e faatino a latou galuega e fai, o le a la le mea ua le faia se private? And guess what? Lea maua le toe faasolomuli i tua e le KC po o le King Counsellor lea ua tulai mo le susuga i le Inspector, le leoleo inspector o le tofa ia Lio. Lea na tatou faalogologo uma i news, faasolomuli. Ioe. Ia o fea foi ni faiga e le i uma ona avatu le isi ae toe alu atu ai ma le termination. Ia pei uma ua uma aso lea na aumai. E terminate, a le avatua se faaaliga, ua terminate le service within 10 days. Fea sau ai le faaaliga? Sau le Komesina. A o lea la e... But I have a feeling, I have a feeling, afai ua faasolomuli e le KC lea, ia, o lona uiga, e mafai la e le inspector lea ona fai suesuega i lalo o lana, o le rank. O lalo o le inspector e le mafai ona fai e se Sakini Sinia, pe fai e se Kaailua pe se Kaaitolu. Ae mafai la ona fai e le inspector ia se private. Ioe. Pe a fua i ai i le faaiuga lea ua fai e le... Plus, e le i ai se mea faapea ua charge e le susuga ia Lio ia Lealailepule. E tatau ai ona tupu le mea lea. I think e le i ai se judgment ua faia. Ae afai foi ua fai se suesuega, ou te talitonu, Afai ua sau le tasi lea mea e ese le gugumi ai o le mafaufau a. Ua fia ni cases e aumai foi le HRPP aumai faamasino, aumai Niu Sila, aumai loia mai Niu Sila. O le a le mea lea e tau mai ai tatou i mea ia? Le aoga atoa loia ma faamasino a tatou. Faalogo foi ia Tuilaepa, e pese mai Tuilaepa fai mai, ia, ae te silafia foi Tuilaepa lea na fai mai, aua ne i toe aumai ni loia mai fafo, a o Palemia le tamaloa lea. Aua na pese mai, faaaoga a tatou loia, faaaoga le tatou gagana, faaaoga le tatou gagana Samoa e fai ai tatou tala i totonu o courts. Ae vaiga na lavelavea oso fai mai, lea la matua e aumai le faamasino mai Niu Sila, aumai le loia palagi. O le a la le mafaufauga lea i i? O lea la ua tatou manino, e sili atu le poto o le palagi nai lo le Samoa. Ae loia le Samoa, e faamasino le Samoa. O faafefea ona fai ia ituaiga mea? E faafefea ona faavasega faale-mafaufau nei ituaiga mea? Ua fia ni mea e tulai mai, o le alu atu o le faamasino palagi, oti tatou. O le alu atu o le loia palagi, oti tatou. O le a le mea lea e faamatala mai i i ia tatou? O lona uiga e le tatau ona toe send tatou tamaiti e o e aoga? Le fai ane, o lea ou te talanoa atu i mea ua uma ona tatou tilotilo ai ma mea ua tutupu, mea o lea tatou te vaai, lea tatou te molimauina. Na pisapisa atu Tuilaepa a o le i alu ese ma le tofi Palemia, e le toe faaaogaina e tatou ni loia mai fafo. Ma aua ne i toe faa-Samoa ni mea i totonu o le... Ioe. Ma aua ne i toe faapapalagia ni mea i totonu o le court. Ia na ona pa o ana mea valea ia na fai i le taimi na ou tulai mai na ou faiaina i le palota, oso loa fai mai e aumai le loia palagi, e aumai faamasino palagi, toe aumai. Pei tasi lena question mark o lea e tulai mai i lou mafaufau e oo mai i le taimi lenei. Lea foi la ua sau le keisi lea a Lio, lea ua sau ua uma ona fai, a lea ua sau fai mai faasolomuli, e sese le, sese le tuuaiga sole, tafiolae sole. E faafefea, o le a se tala a tatou Samoa i ia mea? Tusa o lea ua na o le luma o Salevalasi lea ua sau le loia le keisi lea tau mai e le iloa e le tatou Komesina se mea. Ae tatou tilotilo totoa i mea ia ou te talanoa atu ai. E a, e sese le tala pe leai? E sese pe sao? Tusa lea ua sau ua sau ua uma le ua uma le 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 a foi le 10 days lea na na sau lava le keisi fai mai e le iloa sao lava e le tou Komesina se mea, faasolomuli le mea lea. Lea la ua mafua ai ona pursue le case lea. O le a la le tala a tatou Samoa o le a fai? E matagofie, sole mataga. O le matua mataga lava sole. O le matuai mataga lava. Na talu lava ona fai mai nei dramas ina ua uma le faiga palota, uma sao ai lava le toe fia fai o ni faamasinoga i le faa-Samoa, ae oso Tuilaepa fai mai e toe sili lava le toe aumai o faamasino papalagi ma loia papalagi. Lea tou te molimau i lau tala lea e fai atu e le o se tala a au. Ma o lea foi la tatou te molimauina lava faamasino ma loia e o atu ma malo le loia palagi, ae oti lava tatou loia. Oti tatou faamasino. E sao pe sese? O fea nei la le mea o le a tua i ai tatou? Tou te iloa, e tou te vaai, a outou vaai nei i le tamaloa lea o Limogi, o le mafaufau atoa o Tuilaepa lena ua i totonu. E oo foi la i le fafine ma lona toalua valea lea e i le leitio lea, matua le iloa ni mea. Ae vaai a tautatala mai, Feed. Someone is feeding them. O ai? E se isi, Tuilaepa. Soosoo ae ma le polofesa gale koe gofa ai ma ka'u mai ia Samoa lona faavalevalea. O fea ni polofesa ua faapea ona fai? Ioe. A o ituaiga mafaufauga ia. Ituaiga mafaufauga ia e mumusu e o ese ma le power. Money, power, recognition, and drugs. Lea e faalogologo mai ia lau agent nei i Hawaii. Lau agent lena e lea i Hawaii, lea na faamatalaina ia te au containers foi ia na taofi i Hawaii, le uafu i Hawaii. So he was the man na tu ai tonu i i. Lea foi la na release ina uma mai ia te au igoa o tagata o le tatou atunuu e aafia ai ma aga ia. Na ou fai atu, really? Fai mai, yes. Vaai la i ai. Ia, o Amerika la ia, Niu Sila ma Ausetalia, tetele mo mea o konitineta. E fiu le au faatau aisa, ioe, e toe maua ane lava e leoleo le itaita o Amerika. Maua atu lea, ioe, maua. Samoa, si tamai Samoa lava faapea. Si tamai Samoa lava faapea. Tou te iloa outou, po o fea le mea e faalafi ai Samuelu lea e fai mai e faalafi i Samoa. A na o leoleo i inei lea e suea, ua leva ona maua. A o le atunuu tele. Ae se i vaai i si tamai Samoa, e iloa atu ai i ina, ua oti lava le mea tau a le tatou atunuu. Ua oti lava le mea tau, se i vaai si, leva ona sue, o le aualii e sue ia Sam. Lea la atoa le 2 masina ola e lava sue, ae si tamai Samoa lava faapea. Ae ana o au la o Laauli, kuai sue faakapiko lava le aualii na create ina le tala lea, ua uma ona totogi lana aitalafu 10 miliona i tupe a le Malo. Ana o au o Laauli, matuai sue faakapiko lava. Ioe. Ia. Ia. I personally think too low lau Susuga Tuilaepa. E ala ona manuia faamasino palagi ona e le faaauau latou decisions. Unlike our faamasino, ioe. Ae te iloa le tala malie na ou faalogo i ai. E oo lava i tatou loia, matua corrupt lava. Ioe. O lona uiga, ua matua corrupt faasoloatoa le tatou atunuu. Ia lena, Uiki, ou te ofo foi i lenei faigamalo e vaai atu lava o lo o faaletonu le Matagaluega o Leoleo ma le Minisita o Leoleo, ae leai se mea o faia i ai. Na o upu ma tala feaveai, ia, ioe sole. Ia lena, tatou, o lea lava ou te fai atu, malilie tatou supporters, faia au ma sui o tatou e faaleoina, aua ou te iloa o le tou lagona foi lea ua ou faaleoina i lenei aso. Faia au ma sui o tatou e faaleo le tatou. Lenny, o le fesili foi la Tuilaepa, please, pe aisea ua faalafi ai pea Sam ae ua le tatau ona tapena sana private prosecutor reveal mai le mea moni o lo o tapisa ai pea tatou tagata. Na iloa le, ia lena. Le, masalo lava se taimi, masalo e oo atu i le Aso Gafua, tatou ia supporters, iloa e oo atu i le Aso Gafua ua i ai se suiga. Iloa e oo atu i le Aso Gafua. Ae pau lava lea o le tala, leaga na ua outou vaavaai, na ua felelei atu mea le moni, na ua felelei atu e uiga ia Fepuleai. Na ua fai mai ua i fafo le toalua o Samuelu ma lona niece, o laua na na o loa talanoa ia Fiame ma le Kapeneta, ua afua ai ona fai le faaiuga a Fiame. Aua le talitonu i le tala, tasi lena tala faatupu. O le isi tala faatupu e le umi lava na, mea lena na ou iloa ai le eseese o, le umi lava na sau le tala lena, ae lele mai le isi tala na sau, ioe, i Tutuila e aunoa ma se pemita ma solitulafono ai, na mafua ai ona ita Fiame. O vai o tala uma lava ia, ioe, o tala uma lava ia, aua ne i tatou talitonuina, aua ne i tatou talitonuina. Ua uma foi ona ave, na avatu le tala, o le faaiuga a le Tamaitai Palemia ua fai ia Fepuleai, ona e, mo au lava ia, it's fair enough, ona o Fepuleai o le Sui Minisita o Leoleo. A o lea o lo o aafia lona igoa i fetauaiga ia, o le mea la lena ua faamalolo ai ia, ona o le Sui Minisita o le vaega patino i leoleo. O lea lava la e sao lelei lena mea i le tala tonu la lena i le mea ina ia lelei ma malamalama ai tatou, ae aua le faaseseina i tatou. Na o le tofi Sui Minisita e le o aveesea le sui faipule. Ioe. Ioe. E temporary lona le aveesega o lona sui Minisita. Masalo e uma, e maua loa le tonu sao o mea ia, ia ona toe faafoi loa lea o le Sui Minisita. Ia, e i ai la ma si tala ou te fia talanoa atu i le taimi lenei. Tatou, us supporters, FAST supporters, lea ua maanu le tala, e i ai lava tatou supporters, ou te talitonu e le o tatou. Ou te talitonu e le o tatou. Ae o tagata na militino i luga, i luga i le level lea. O lea ua ou iloa, ae ou te musu e tau atu, se i outou iloa e outou ia te outou. O le tagata ua, ioe, ua support, support, support. Na i luga, na militino lava ma luga ma le Vaega Faaupufai. Lea la ua maua le tala, ua le faataunuuina loa le mea na manatu ai, liliu loa. Tasi la lena tagata o lea i tua o fake pages ia. Ioe. Ae o lau faamalosi lea i tatou supporters. Tatou o tagata supporters e alolofa ia, tatou te le support ina le FAST ona o tagata o lo o i le FAST. We do support the FAST ona o Samoa le atunuu na mafua ai ona tupu le manatu e suia le Malo. Aua o lea lava e fai atu, a na toe tutū mai le vaega lea, tou te talitonu i le tala, e le o le Samoa lea tatou te vaai i ai i le taimi lenei. Ua sui nei a latou faamatalaga i le taimi nei, ona ua faiaina. Ae a na toe tulai mai, Tou te tilotilo i ai i aga Hitler. Tou te tilotilo i ai i uiga faasauā o le a tulai mai. Ioe. Tou te silasila totoa i ai, ua pei ua malu mai tala ma upu i le taimi nei, ona ua faiaina. Ioe. Malu mai tala ma upu i le taimi nei, ae o le faamoemoe i tagata nei, pe ana toe tulai mai, tou te vaavaai i ai Samoa. O le leua ane loka. Ioe. E faifaiaga foi Fiame, ae iloa po o tasi lea tagata ua leva ona loka. Ioe. Loka Fiame, loka Laauli, loka Olo, loka uma le toatele o vaega ia. Aisea? Ua uma ona tatou vaai ai i ituaiga mafaufauga ia. O le mafaufauga lea o le tamaloa lea na i ai. O le faaletonu o le tagata ia te au, tofu i le falepuipui. Vaai foi lea ua sau, ioe, o lana mea lea na fai i leoleo, ioe, lea lava na tuai ona apaapa i leoleo, ua manuva uma lava e le tamaloa lea mafaufauga o leoleo. Inspectors. Afai na apply se leoleo ua i ai ona tofiga leoleo, ona tofiga loia, maualuluga, have a master degree, PhD degree, afai na apply ae maua e Auapaau ia le avanoa, o le a le isi mea e faamatala ia tatou? A faapea foi na handpicked ia le Komesina o Leoleo o lo o tulai mai i le taimi nei, o le a se tatou tala e fai? Taumafai e faafesootai le paso lea tatou te talanoa i ai. Afai e 20 tausaga o i lalo o Tuilaepa ia le Ofisa o Leoleo, ona tatou tilotilo laia, e taitai Tuilaepa i le faitulafono, i le Kapeneta, toe i lalo o le auvaega the enforcer of the law. E involve Tuilaepa i le faiga o le Tulafono, toe pule Tuilaepa i enforcers, i latou e enforce ina le Tulafono. Tatou tilotilo totoa lea i ai. E faapefea la ona fesootai le paso lea? Leva ona i ai sailele i le Ofisa o Leoleo. Leva ona faalogo leoleo ia te ia. A o lea lava ou te fai atu, fou tau le alo. O ai tai le alo? Ioe. Fou o le le sa fai ma Komesina o Leoleo. Faamalolo sao mai a Tuilaepa i le Kapeneta. Ia, tilotilo totoa le mea lea ou te avatu ia te oe Samoa. Leva na nofo Tuilaepa i le Kapeneta, o le Palemia, o le Taitai, o le Pule Faatonu. Ae te vaai foi la i le taitaiga a Tuilaepa i le Pule Faatonu, le Palemene ma le Faamasinoga, na apaapa i ai le tamaloa lea na te control ina uma le tafatolu lea. A lea na tatou vaavaai, na te control ina le Fofoga Fetalai e head i ai ia le Palemene. Papai mai i le tamaloa lea ua maliu lea sa, and who knows, le iloa po o le mea lena na vave faamavae ai ia le Faamasino Sili. Ioe. Patu. E i lalo aisea? Na control uma e le tamaloa lea. Ou te le popole i ai. A ou alu atu foi loka ia au i Samoa, e le o se mea ou te le popole i lena mea. A ia malamalama lou atunuu i mea ia. Ua leva ona control e Tuilaepa le atunuu e oo, mea la e tatau ona challenge foi la Fiame i le mea lea. Laauli, o fea la o fai i ai outou? A o lea lava, even now, Tuilaepa is still controlling Samoa. Especially the enforcers, the police department. O latou e enforce ina le Tulafono o Samoa. He is in control. E le tatau ona nofonofo umi tatou. Ae ou te talitonu foi, o i foi se avanoa e avatu ai sa matou tala i le tatou Vaega Faaupufai o lo o tulai mai i le faigamalo i le taimi nei. Tou te le alolofa loa ia Samoa, tou te le faamaoni loa i lo outou valaauina, outou fai kegi loa i totonu o le Malo. Sue loa le kegi a le tagata ia. Ioe. Aisea? E malosi le tamaloa lea o Tuilaepa. Ae faafetai o lea ua i ai se polokalame, ou te le iloa pe i ai se polokalame ua na challenge ina faapea outou. But here am I. I'm speaking out of my heart for my people. For the behalf of all the FAST supporters. Kou te le alolofa loa i le atunuu, kou o loa lea fai kou kegi i totonu ma fevaevaea'i ata loa ma Satani. Ioe. E fasa le vale, ae i ai le taimi e sao ai. Le igoa o lau polokalame. O le igoa lea o lau polokalame. Aisea? Leaga ou te sense ina, ioe, e i ai taimi e tau faapena. Remember, a man have five senses. What are those senses? Vision, hearing, smell, le a le isi? Feel, o le a le isi e lima ai? Ha? Taste. Five senses. So kākou la e, e kākou senses. A faaopoopo uma lava la senses ia e lima, ia maua loa le mea e tau o le common sense. Ioe. A faaopoopo uma senses ia, a o kākou la e ola i le common sense. Ioe. Guess what? Mark my word. A faapea o lea ua faasolomuli i e, e, e le case lea mai Niu Sila, le case lea, le, le, le termination na aumai i e mo le tofa ia Lio. Guess what? Lea la la faaaoga lau common sense. I'm not a lawyer. I'm not a judge. Not even close. But let me tell you. E tatau ona mafai e se inspector under po o a uma mea ia. E tatau ona mafai e se tagata e se fai fusipaa ona fai ni private faapea, ni suesuega faapea. Trust me i lau tala lea e fai atu, e lelei pea le tatou tago ma le isi mea e tau tilotilo i ai. A na ua faapea ua fai se, ua charge e le leoleo lea ia se isi, e ono sao la. A o lea ou te talitonu au ia, i senses ia e lima ou te talanoa atu ai, i lou common sense la, se i tatou vaavaai pe sao. E fasa le vale, ae i ai le taimi e sao ai. Ioe. O lona uiga, a mafai ona fai e le leoleo lea ia e le tofa ia Lio se suesuega i lona rank ma lana ma lea e i ai, o lona uiga, e tuumamaina foi la ia le case lea ia Laauli ma, e tele, tele lona tulai mai i sona eseesega. But at the end of the day, se ua fia uma lava ia mea ia Samuelu ma, Ia lea foi ka faalogologo atu nei, leai ma se mea e tasi ua i faamasinoga. Leai se vaega a leoleo, leai se vaega a Laauli ma la... Faafefea ona fai? O le a la le mea ua le tapena ai loa se private? Le a se mea le le a se mea e le tapena se se ua faalau atu lava ia komeni lapopoa ia. Lea ua faamalolo nei Fepuleai na fetauaiga ma Laauli i le maliu o le tama lea. Faapea molimau a Sam, faafiki faa-100,000 le ala limogi na amata lipotia muamua mai lava o le faipule hit and run ma isi mau rumors. Ae po o ai foi la, Ae Tuilaepa, o tatou uma o lagolago malosi o le Malo fou. A o ka ita nei, e le aofia, e le aofia ai matagi. A alu alu suaga a le vaatele, ae emo age le faamaonia o Laauli ma Fepuleai ni fafauga o tapisa ai pea, manatu ua leai moni a ka ita ma le Malo fou. Ioe, leaga o lea ua tigaina tatou kamaliiaga o tatou matua, o afioga i upu valea le anoano ma le migao le la itu, ona o le lagolagoina lava o le Malo fou. Talofa e Leni. Ioe sole, o le a se tatou tala o le a fai? Ae a pe a faapea, ae a pe a faapea, a faapea e faamaonia laua, o ese laua ma le Malo, ae tumau pea le tatou lagolago i le faigamalo o lo o tulai mai. E le manao lou sui usufono e toe tulai mai Tuilaepa e fai ma taitai o Samoa. O le tala moni lea ou te fai atu. E a Leni lena? Afai e faamaonia laua, aua, o ese, o ese laua, ae tatou lagolago pea i le Malo ia tumau pea, leaga o lea ua lelei mea ia ua fai e le Malo mo le taimi nei, mo le atunuu. Ioe. Sasi lava le tagata ia ona o le sasi o le tagata. Ae pei o lau lea faamalosi Leni, si ou uso foi. O lau lagolago e faapena. A faaletonu lava Laauli ma faamaonia laua, then o le la faaletonu. They are removing themselves from the government. Ae tumau pea le tatou lagolago. A o lea vaai lea e te faafofoga mai uso. Lea e te faafofoga mai uso, lea lava e tiga sou le fiafia, a lea ou te leotele ma ou leoleoa i luga nei, ona o tatou uma ia. Lea ua taumafai e fai au ma sui o tatou uma, ioe, e faaleo se tatou, ae sao lelei oe Leni. Tatou te feita uma lava, ae a omai e faamaonia le toalua lea, e faamaonia laua, ia, e le i vavaeesea e tatou, o ese lava laua ma le Vaega Faaupufai. Ae ou te talitonu, e le mafai e Laauli ona fai se mea faapea. I believe 100% ou te ofo ae mafai ona la faia se mea faapea. O le mea lea, faamalolosi mai le tatou au, ioe. E ma tatalo, e le mafai ona tupu vai mea ia o lea ua tatou faamaonia, e pepelo uma lava mea ia e aumai i le vaega faatuputala, tatou te talitonu lava e manuia le tatou case, ioe. Fuialo Brown, o le a le uiga o lau tala, o ai e HRPP? E sao lau tala? Ia, sole, se soia tou te tau faavalea ta ita sole o lea e fai atu sao le tatou polokalame. Ia, o lena. Ta se tatou pese, vaai tatou foi se pese lea. Ia, pe manaia ni pese kerisimasi a faagofo lelei ai, ia ma sii tau faaavanoa. Se se tatou pese kerisimasi o toeaiina. Ia, sau le pese na soo ai. Ta le tatou pese lea, ia faaauau ai le tatou polokalame. Bismillah faafofoga. Thank. Na sese i le faamaualuga, na oo mai lea o le oti i le le faautauta. Pulea le Atua mea uma. Fai mamao i o nisi le fia tagata, fia poto manatu, fia siliwana o ia lava, fia malosi pe ina vaai ai oe le tupulaga, loto saolotoga nei ma le mo i le taimasa. Na oo mai lea o le oti i le le faautauta. Pulea le Atua mea uma. Pulea le Atua mea uma. Pulea le Atua mea uma. Mea uma. Ia, e leai lava se isi, ou te iloa ua tau fai manua uma lava outou finagalo. Ioe, i le umi o talitali nei mea, ia e le gata i lena, o upu leaga uma lea e feagai ma tatou mai la foi itu. Ae vaai, o le upu faamalosi lava mo tatou, e ta te nofo lava ma ta mafaufau i le tulaga foi lele, tatou te feita uma lava ia Iuta, Iuta lea tatou te fai mai o Iuta le faalata. Ae a tatou liliu foi i le isi itu o le tupe, a na leai nei la Iuta, to me it seems like Judah, Judah did the dirty work, dirty job. But tatou te tilotilo foi lava, e mafai foi ona tatou faapea, a faapea nei la e le i i ai Iuta, e toe fai foi e le Atua se isi tagata e faataunuuina le, but when? O le Atua lava ia o le Atua, o le taimi ua na aumaia ua aumai. Ua aumai Iuta e fai ma faalata, aua o lea pei la ua sau Iuta ona o ia e faia le dirty work in order for us to have that faaolataga. Tatou tilotilo nei i mea ia, e faapena uma lava le olaga lea tatou te ola ai. O, mo au lava ia, ou te le toe manao e toe tulai Tuilaepa e fai ma taitai o Samoa. Full stop. Leaga e faalogoina e lou tino, ou te lagonaina e tele ana decision making leaga e foliga mai e a foi, e fasi o tagata le faiga o ana mea. E saua, e tautala e saua, o ana faaiuga fai e saua. E le o, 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 o le, o, o, lana, o lona mafaufau e materialistic, e materialism lana, ke tilotilo foi la, e mea tau capitalism lana decision making, e tilotilo i mea tau infrastructure o le atunuu. Le Malo o lo o tu mai i le taimi nei, o le mea tau social, socialism, le social development o tagata uma. E ese, mea na ke iloa ai, e le eseesega o leadership. E tulai mai lava le tagata ia, e fluffy, e tilotilo lana vaai, e tilotilo i mea feilafi, e tilotilo i le landscaping, e tilotilo i le, ioe, e le tilotilo i le health ma le lautelega o tagata atoa. Mai ia le tagata mativa e tatau, a o le mea lea e i ai le faigamalo talu ai, e mativa lava le mativa, e mauoa lava le mauoa. Lea la ua vice versa le mea i le taimi lenei. Ae vaai nei i Samoa, o lea lava ou te fai atu, leaga o lea ou te talanoa atu i fafo. But I believe Samoa nowadays, ua tele le suiga. O Samoa i le taimi nei, ua tilotilo uma i le atinae o le tatou poloketi lea e i ai. Ua fuli tagata o le atunuu. A o le fuli lea, e taua foi la le mea e tau o le a? Faamaoni. Aua e tusa lava po o le a le poloketi lea e miliona, e ai tupe loa faipule o itumalo e taitai itumalo, e oti i ina le mea. Ioe. Plus la, e ese foi la le ai tupe o taitai o poloketi nei, ae a umi pea le soifua o Tuilaepa ma le taumafai, o lea lava tou te tilotilo i ai. Vaai i ai na omai lava, o atu lava le atunuu, ioe, na o atu lava le atunuu, na o atu lava le itumalo tautino i le Komiti, ioe, o matou e faaletonu. O matou e faaletonu. 90+ afe, ioe, sese matou. Tautino, mea na e tau o le admission, admit. Ioe. A le malie la o le tala a le toeaina, alu loa lana tala i le interview i fai mai, ae faafetai i le Atua, e uma ane lava, e sao lava matou. Never admit. A la ua omai le itumalo admit. Ae fai mai le tala a le tamaloa, e faafetai le tamaloa i le Atua, e sao lava matou. Ko faauka outou mo le tagata e, ioe, e nofo la le tamaloa ma lau le pepelo o Laauli, but he is the number one pepelo. Ioe. He's the number one pepelo. A foi le mea tusa e ke gofie lava le tagata e nofo ma tusi le lima i le isi tagata, o ana mea uma e fai, la ua na taumafai e nofo e refer i le isi tagata, ioe, e amo lena tagata lana masani ma mea lona natura. Ko ko tilotilo i ai e nofo fai mai o King Pelo. Ioe. A o le tamaloa lea, o le sifi o pepelo o le tamaloa. Yes. Ioe. Sifi o pepelo. Le mea lea malilie sole le tatou supporters. Aua tatou te fiu gofie. Pe aumai foi Laauli ma e faaletonu laua, tumau pea. Aua ne i maluelue, lea lava ia tatou le foi numbers o le faigamalo. Ma ou te tautino atu, e le toe tulai Tuilaepa ma lana HRPP. Ioe. O mai e fuli outou na tou palalau vale ia te au, ae fai ae le isi palota, ae sese lau tala. A lea ua ou fai atu lau tala, ioe, ou te le iite, ou te le vavalo, a lea ou te fai atu, e fua i le igoa o lau polokalame, e fasa le vale, ae i ai lava le taimi e sao ai. Ma ua tele mea sao. Ioe. Tele mea sao ou te talanoa atu ai ia te outou. O le tamaloa ina a pepelo laualelo. Ioe. Ae nofo ma tautau isi tagata e pepelo, a o ia le laualelo silisili. Ia. Ou te Na ou faalogologo la i le interview a le isi vaega lea analeila, ananafi ea po o talaatu ananafi. O lea la e pese ia le alii o Limoni. Fai mai le latou komiti o tupe la e saofai, aua e saofai ai ia ia, saofai ai Tuilaepa, ae Taitaifono ai la my best friend. O le uo lelei ia au e Taitaifono ai ia le alii o Faleomavaega Titimaea Tafua. A o lea la ua ou tiga ia i lana, ioe, i lana tala pepelo lea na fai mai. Ia, e oo lava i tagata o le FAST lea i le matou komiti, ua au uma lava i le mea lea ma te, ioe, ua manatu fiafia uma lava i le mea lea ma te finau atu ai ma le toeaina. Ioe. Ia, ma isi lava mau pepelo, ma le mau pepelo. Ia, Ae Samoa palota foi e ia palota laiti ia na fai, o palota na e faamatala ia tatou, e le toe tulai mai le HRPP i le olaga atoa lenei. Seiloga e sui le latou taitai alu ese ma Limoni, ma e laki pe a toe tulai mai le toalua lea, ma e le tatau ona toe omai i faiga palota i le isi 5 tausaga. E uma ai lava i i laua, e le toe omai i se faiga palota. Ioe. O lou lena talitonuga, ma e moni faamaoni, e le toe tulai mai. Sole, e matua tetele nei mau. Ruta, o le filifiliga e pule ai le tagata, ae o le alofa ma tumau le faatuatua, o le meaalofa lea a le Agaga Paia o le taimi na o taima, ia, o le taimi na o Tama i le lagi lava na te silafia mea uma, aua o la e pule toatasi tatou tatalo ma anapogi ia vave maia se aso e maua ai se toafilemu i finagalo, ia, ma loto o tagata. Malo Ruta, Ruta, ia. O Carolyn Chong, na ou talitonuina le faamaoni ma le alofa o le afioga a Laaulialemalietoa way before he left HRPP, ona o lona toa e tau ma go against ia amio leaga a Sailele. E sao. I remember one of my comments supporting him a o tau ma le malosi mo i tatou uma. Sa ou faapea ai, it is not over till it's over, Laaulialemalietoa. I felt his love, strength, and his courage to fight for us all the way till the end. Thank God for selecting and, ia, na, malo lava. Ioe. Ae vaai outou, e tusa foi pe faauiga sese e le tagata lau tala i lea foi Minisita. Manatua, ua leva na tatalo isi o tatou e sui le faigamalo, sui le faigamalo. Na ona tatou tatalo lava, ae ana le tulai nei Laauli, ioe, o le tala sao lava le fai atu, ana le tulai nei Laauli ma faatino le mea lea, e faapenei lava, ae vaai la i le faiga, ana le, ana tulai nei Laauli ae le malo, e falepuipui. Trust me, e loka, e loka e Tuilaepa. Manatua foi a o le i taape le fono, lea na faatu ai e, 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 Lau, e, foi, e Tuilaepa le, faatu e Tuilaepa le lafo ma le manatu o Tuilaepa e toe foi atu. Ma le manatu, vai mo le tagata faufau. Nofo ma faatu le lafo e, e, a foi, e, mo le suesuega o sui e toafa. Faatu le lafo e saili ai le toafa lea. Ma lona mafaufau na faufau ai e toe malo atu o atu loa faatino loa le mea lena. Ua ala. Ua ala. Ua mo le tagata faufau. Mo le mea o le tagata fau, fau, fau mea leaga. Te iloa le tusi foi lea Eseta. E tusi, alu e faitau atoa le tusi a Eseta. Na e te vaai i ai i le tamaloa lena sa i ai i ina. E ita ia i le tamaloa ioe, i le Iutaia, Morotekai. Lea sa fai mo nā fafine fai le teine o Eseta. Ioe. Ae tou te iloa le mea na faaosoa ai foi le igoa o le tamaloa. Na faaosoa mai le tamaloa e sau. Ioe. Faaoso mai e lona toalua, fafine leaga. Oso mai lona toalua e sau e aloa, e fafau se laau e faatautau ai Morotekai. O le a le mea na oo i ai? Hamanu. Ioe. Faaoso mai lona toalua na Hamanu sau e alu e fafau se e tautau. O le a le mea na oo i ai? Toe tāupe ai si ana laau. Ae te malie la, o le gagana lea, lea gagana ai Tuilaepa. Gagana ai Tuilaepa i le taimi nei, a fai mai o mea na tou faufau, o mea, Na sao lau tama Derek, treason. Na e tou te vaai i le gagana le gagana ai ia te malo lea. O lana gagana lena ua nofo ai ia ma toe tau mai tagata. O ana mea uma ia na fai. O ana mea ia na faufau. Mai le nofo ma fafau e faatu le lafo i le vaiaso mulimuli ae uma ai le fono. E sailia, faatu se lafo mo sui ia e toafa. Ae uma ae pa le pomu, pa, pa sao lava le pomu i maka. Ah. Pa lava le pomu le aoga atoa, pa matua faiaina leaga. Uma loa ua le taulia le mea lena, ia sau loa faatuputupu leaga i i. Fai le 10%, fai le 10% o fafine. Ioe, o i ina atoa ai, na o mea fafau lava. Ou te le fefe tautala i mea ia. Ioe, na o mea fafau, fafau atu lea mea seseu, fafau ane lea mea, fafau atu lea mea seseu, fafau ae lea mea. Ioe, na ona pa ma seseu mea. Na o mea seseu lava mea na fai e lea tamaloa. Ioe. A o le mea la lena e malolosi ai tatou supporters. E o se aua le vaai atu loa faapea faapea, ah, se faapea, leai, leai. Po o le a foi le, le foi ua tatou, tatou, e oo foi ia au. Ae ina ua ou maua le source faamoemoeina ma faamatala mai ia te au, leai. Ioe. A lea la ua ou sau pasi atu ia outou, leai, o le faaiuga a Fiame na fai i lalo o le a? O le Sui Minisita o Leoleo. A na, a na faapea o se Sui Minisita o se isi mea, I don't think e faamalolo. Temporary, o le mea na i ai e temporary ia le faamalologa, e le se mea tumau. Ia, ae pe tumau foi po o le a le mea i ai, at least ia malamalama tatou po o aisea ua faamalolo ai. E le i faamaloloina ona o tala pepelo a latou ia e fai mai, ua sola i tua le... Oka oka e sole. Afai la e fai tala faatupu, what makes you think e le fai tala faatupu ia, ia, ia Tuilaepa ma Limoni? Kou faauka i le mea o le tala tele lena na nonofo ma fai i le toalua o Vaele. O le a la le, a le mafaufau o tatou? Ua tou vaai la i mea o tagata faatupu, troublemakers. Really true, true troublemaker. A na o ni tagata atamamai, a na o ni tagata e alolofa ia Samoa, ua leva ona malolo. Yes. Ua leva ona let go ia Fiame ma latou. Fai se i uma foi le tou 5 tausaga, ia tatou toe ivi i le palota. Mea na e tau o le fair fight. Mea na e tau o le tagata e tele le mafaufau. A ua avea lava le finau vale le finau vale i le taimi nei, ua iloa ai e Samoa, e sao lava e vaivai tagata sole. E ese lava le mea e tau o le poto i le faleaoga, ese le matua vale saupau lava i le tofa ma le faautaga tuutuumamao. Ioe. E te iloa lava le tautala. E te tasi lava lau faalogo e te iloa le tautala. A, a, e a, a i lava, a, a i lava, a, a i lava. Ioe. Tau mafaufau, so o se tagata e faapena, e te vaai atu lava, tau mafaufau se pepelo. Te vaai foi i ai a fai interview, e tasi le fesili e alu atu fesili e alu atu fesili e gata mai le E, ae taamilo ane lava ua oo i le V, a, taamilo ane B, S, T, V, taamilo ai le tali. E te iloa i ina mo le tagata kuluku, tagata pepelo. Ioe. E faapena. E te vaai foi la i tagata ia latou te lagolagoina. A, le alolofa ma fai mai matou te, o le toeaina na faia uma Samoa ma a na faia lea mea ma lea mea. Ua, ua, o le a le mea, o le a le mea e fai i fale tioata la e tutu i Apia? Lea tou te fai mai ua manaia i Apia. O a paupau e fai mai nei? Tou te silafia, let me tell you one thing, 100 years, e 100 ae tausaga, ke le o toe vaai, ua demolish uma mea la. E 100 ae tausaga, ua le o toe i ai fale la. Sui le malae vaalele, sui mea uma. Ia ua ala ia. Ae peitai le ola o le atunuu atoa i le polokiki lea ua fai nei, A 10 nei la tausaga o faaauau pea le miliona lenei, o faaauau, 20 tausaga o faaauau pea. O le a la lau vaai ia Samoa? O le a la le vaai a tatou ia Samoa? And million, million. Oka ni tupe sole. O le a la le vaai a tatou ia Samoa pe a faapea, ioe, taimi lena. Ia. Lea ua ou vaai atu i le tatou taimi. Ah. Ah, fua mai mauga taitai sili. Ia lena. Sorry. E i ai le talitonuga Samoa, tatou toe feiloai i le vaiaso fou. O le aso, lea ua ou vaai atu i le tatou taimi, ia ua toe 15 ou minute ia totoe. Ioe. E i ai lou talitonuga, ua lava lau tautua maua i lenei afiafi. Ioe. Ua lava lata, lata, lava lata, lata avaavao i lenei aso. Se vaai ese na, na, na o lo outou talie lava. Ae lava ia au e fai ma sui. A feitai mai foi le tatou faigamalo ia, ia tatou, ia ae lavea ai na o au. Ioe, lavea ai na o au, ae malolo ia lelei ia tatou. Ioe. Ae pei ona ou fai atu Samoa, ua fai au ma sui o tatou. Ioe. So I can voice our opinions. Ua lagona le oi o le tatou atunuu. Ioe. Ae ua ou manatu, ia, lava ia au e faaleoa le tatou tala o lenei aso. Ae loto tetele, ioe, aua le fiugofie, aua le fiugofie le faalogo. O a foi mea seiloga lava ua outou faalogo atu ua dissolve le faigamalo, ia na tatou inaina loa. Ae po o le a lava le mea e oo mai, o a tala tatou te vaai atu ua faki mai po o le faki a le galu foi lea, loto tetele, loto tetele. Ia, pau lena o se tala o lau faamalosi lena mo tatou i lenei afiafi. Ioe. Ae ua ou manatu o le a seu lou vaa i fanua, ioe, lava ia lenei afiafi ina ne i te i ua sau se isi i fafo fana mai ta ita i totonu i i, a ua pogisa matou i inei. Ioe. I lo le taofi, e le mafai lava ona ou tuua faapuaevaga ia lau Afioga i le Tamaitai Palemia, lau Afioga Tuala o le Sui Palemia, le mamalu i alii ma tamaitai o le Kapeneta. Ioe, ou te faamalulu atu pe a ua siisii sota leo i lenei aso ma lenei po ma lenei afiafi. E fai ai o au ma sui o le tatou au supporters. E le mama, ou te talitonu foi na tou te lagonaina le mea lea matou te talanoa atu ai. Aisea? Leaga a oo ina tuia le vae matua, e tau le tumuai i le tiga. Ioe. A o lea lava matou te pesepese, e alolofa i le atunuu. A na faapea se atunuu na o outou na i luga i ina, ioe, outou ma le Itu Agai, ae o le a le mea matou te popole ai fua, fai ai lava outou, a outou feoti lava feotiga a outou. Ia ae leaga o le atunuu o Samoa, o matou, we are all citizens o Samoa. Matou te naunau foi ina ia tulai mai se Samoa toafilemu, se Samoa e alolofa ona tagata, e feoeoeai, e fegalegaleai, e alolofa tagata. Oi, ua ou taua le upu lea, se i ou pai ai i le mea lea faamolemole, tulou lava. E i ai lava le mea na inaina atu ai le tagata ia te au, ioe. O upu ia na fai, lea la ua toe faamatala pea, ae faamolemole, e le i faatolu faafa ona ou faamatalaina pea upu. Na i ai le polokalame lena e tau o le aganuu, o le a ea le tau o le polokalame, ae na toe fesili mai la le tagata ia te au, ma toe fesili mai i upu ia e lua, nofo a alo ma le nofo i alo. Ou te talitonu e le toe tau faamatala ia upu sole a. Ae ua leaga o lea la na ou agai loa lea i ai i le mea ou tilotilo i ai, e tele lava le gasu, e matua tele lava tagata na latou finauina foi le upu nofo i alo. A o lea la ua toe faamalamalama sao atu lava i lou lagona i le upu lea, e le sao le upu nofo i alo, o le upu sao o le nofo a alo. Ioe, e malie e moni a e tago nei i le mea lea o le a ou toe faamatala atu, e le mafai la ona ou fai atu nofo i alo e sese, ae leai la se faaupuga e iloa ai e sese. O le sao o le upu, o le nofo a alo. O aso ia, pei na amata le upu lea pei na o faifeau e ave i ai, ioe, susuga i le faafeagaiga ma lou faletua ma le nofo a alo. O le taimi nei, lea ua ave i mea e le gata i faifeau, o tamalii, o tagata iloga, e faamatala ai a latou fanau. Nofoa, nofoi, lea la ua ou toe fai tasi atu lava lea, ia oe lea e te faalogologo mai lea na e leoleoa mai, ia lea la ua ou toe faamatala atu. Nofoa, nofoi. O le nofoi e nofo i luga o le nofoa. O le noo e nofo i luga o le nofoa. Faafofoga lelei lava i upu ia ina ia manino ma malamalama. O le muli o oe po o le noo o oe po o le nofoi o oe, e nofo i luga, e alu atu le noo o oe, nofo i luga o le nofoa. O le nofoi, nofo i alo, nofoa, nofo a alo. O le faamoemoe o le nofoi e nofo i luga i i, o le nofoa lea na nofo ai lou tama, o le faamoemoe o le nofoa lea na nofo ai lou tama, e auai uma atu i ai ola alo, ia nonofo i luga o le nofoa lea. O le uiga lena o le upu nofo a alo. E leai se ulugalii, o tatou uma, o oe foi lea e te faafogafoga mai, o a tatou fanau, tatou te naunau lava ia iu ma le manuia a tatou fanau. Ia savavali a tatou fanau i le mea. O le nofo a alo la, o le nofoi la ma le nofoa, o upu e tatou te maua ai le gagana. O le nofoi po o le muli o oe tulou, nofoi, e sau lou nofoi, taatia i luga o le nofoa. Ioe. O lou tama la ma lou tina, o le faamoemoe a feoti ou matua, o le faamoemoe o le la fanau, ia nonofo i luga o le nofoa lea. Tatou o i le Tusi Paia, Kenese, Esoto, Levitiko, Numera, Deuteronome, Iosua, Faamasino, Ruta, Samuele, faasau ia Tupu muamua, Tupu e lua, nofoaiga. Faafofoga o le nofoa, o le nofoaiga Tupu muamua Samoa. E leai se upu faa-Samoa e tau o se nofo i alo. E faigofie e manaia i le tautala, but e le sao. Ioe. A lea ua ou toe faamalamalama atu. O oe la lea na e agiagi mai nei ma e fai mai ia te au, ioe, i le upu lea, ia lea ua ou toe faamalamalama atu. Faauma atu ia faapena le tatou polokalame o lenei afiafi. O le nofoa, o le faamoemoe o le nofoi o oe, e nofo i luga o le nofoa. A uma lou tama, e manao lou tama e faasolo atu ona alo e nonofo i luga o le nofoa lea. Le uiga lena o le upu nofoa e faasolo i ai i alo o faafeagaiga ia nonofo i luga. O le a le uiga o le tala? Ia soo a outou fanau ia te outou. Ioe. Ia, ia o lena, le mea lena ioe, ia faaaoga tatau upu o le tatou gagana, aua le toe soona faaaogaseseina, leaga e le matagofie. O le mea foi o le tau o le nofo i alo, e le mafai ona ave i ina le mea pe o le laualo, le mea foi lele o le ua sao i alo. E leai se upu e tau o se nofo i alo. E te fiu e faamatala o lea lava ou te fai atu, a oo ina uma se tautega pe uma se taumafataga ona faapea, ia, manatu o lea ua sao i alo, o le manava e faasino i le manava. Le alo. A o le nofo a alo la, e le faasinoa la le alo i le manava, ae faasino i ou alo, o lau fanau, o le faamoemoe o ou alo, ia soo lau fanau, o le faamatalaga sao lava lena o le upu. Ioe. ia soo alo, ia uma atu, ia soo le fau ma le fau. Ia uma atu le faamoemoe o le faifeau, oti le faifeau, nofo lona atalii i le nofoa na nofo ai, nofo a alo. Ia, la umi vale le tatou polokalame i lenei afiafi i ia mea, ae ua faamatala faaselau, ai ana maua ai sata tupe, atonu e maua ai sata tupe, ioe, ua lava ia. Ae mo le vaega mulimuli o lau tautua, lau Afioga i le Tamaitai Palemia, faafinagalo, e finagalo malie. Afai ua tuusao atu se upu ma se tala, o tagata nei e alolofa moni i lau nofoaiga. Matou te alolofa moni ia te oe ma le Kapeneta ma le Faigamalo. Matou te lagolago atu, ai lava o le le mafai ona matou faia se mea tou te finagalo ai. Ae po o le a le mea tou te finagalo, matou te o atu lava. Ioe, o le a se mea matou te mafaia e lagolago ai, o le tou te silafia i ina, e le o ese matou ma le Faigamalo ma mea na tou tauto i le Tusi Paia, ae matou te tauto atu, matou te le o ese ma le tatou Faigamalo, matou te lagolago pea, ae malilie, fai ma alofa mai i tagata o Samoa. Aua ne i faia ni outou finagalo ma tupu so outou fevaevaea'i i totonu i ina, a o lo o matamata atu Samoa. E alofa loa le tagata ia Samoa, e lolo lava se taofi, e lolo lava ni manatu faivavale o le tagata lava ia. E le faia sou loto ina ua avea oe e te saofai i le nofoa. O le nofoa e faasolo atu i ai i outou alo, e faasolo atu i ai i alo o le atunuu o Samoa. E uma foi e feoti ma maliliu foi outou, ae faasolo atu alo o Samoa e nofoia nofoa na. A o atu la outou alo ma alo o Samoa, o lelei ona outou tapena nofoa na, se Samoa lumanai lelei, se Samoa manuia, se Samoa matagofie. Manuia tele oe Samoa i lenei vaega o le tatou toe feiloai i le vaiaso fou. Ae mo le taimi nei, soifua ma ia manuia. Lo tanu moni ta te fiafia ai, o te saili mea e manuia ai. E te ulu ola fai manu tumau, Samoa ia moomia i nue mamao. Tama Samoa sauni mai viga ia fai le faafetai i lo tatou nei nuu, lo tatou nuu, ia talosia lo tatou nuu ia manuia. Te ulu ola. ma.